On behalf of the Ministry of Local Government and Community Affairs, in collaboration with the Electoral Commission for Sierra Leone, as well as Statistics Sierra Leone, a want fɔ kɔl dis mitin to ɔda. Wi gɛt shɔt ajɛnda. Di ajɛnda is simple. Wi go gɛt call to order we wi dɔn du. Dɛn wi go gɛt prayers. Dɛn afta dat, wi go introdyus di high table we kam frɔm di various institutions. Dɛn afta dat, wi we kam wit una we na di stakeholders, wi ɔl go introdyus wisɛf. Dɛn afta dat, wi go gɛt stetmɛnt frɔm di Honourable Deputy Minister of Local Government and Community Affairs. Dɛn afta dat, wi go gɛt stetmɛnt frɔm di ECSL. Dɛn wi ɔlso go gɛt stetmɛnt frɔm Statistics Sierra Leone, bikɔs na di tri institutions dɛn dis we kɔlaboret fɔ gɛt dis stakeholders engagement. Dɛn afta, wi go opin di flo fɔ mek wi rɔb skin ɛn ask questions and answer and so many things. But I'm sure when all of them discussions are going on, wi go ɔndastand. Dɛn afta dat, wi gɛt closing, administrative arrangements and closing. So because of that, I welcome you all. Ɛn wi go stat fɔ gɛt tu volunteers, wan Muslim ɛn wan Christian, fɔ mek dɛn pre fɔ wi. Wi gɛt Imam Mohammed ɛn ɔlso Pastor. Na mek wi. In Jesus' name. Father, I thank you at this time for the privilege you give me for coming together with people who not together. Lord, as we come together, we need your presence to be with us. Guide and direct us. All the various speakers and leaders, you should listen to us, God will give them wisdom and understanding. And this help us carry all things together to the betterment of this nation. We thank you, Father, for being with us and carry us back to the safe. In Jesus' precious name. Amen. Thank you very much. Bifo a du di introdɔkshɔn frɔm IEC, a jɔs want to give my purpose why we de na so. Dis tri institutions, di Ministry of Local Government and Community Affairs, de kɔlaboret wit di Electoral Commission for Sierra Leone, ECSL, ɛn wi ɔlso bring on board Statistics Sierra Leone fɔ engage stakeholders na di various village and communities na di Western Area Rural District. Di las 2 dez, dis institutions bin de out and about. Sɔm ɔf wi bin de York yɛstade na di Peninsula, ɔda dɛn bin de na Mountain, sɔm ɔda bin de sɔm ɔda ples tide. So yɛstade ɛn tide wi de pan dis engagement. Tide wi gɛt sɛvin villages we wi bin kam fɔ engage. Di rizin bi, wi no se village heads, wi gɛt ilɛkshɔns. Na wan ɔf di pɔblik ilɛkshɔns we wi de kɔndɔkt. Wi fɔ bin dɔn kɔndɔkt dis ilɛkshɔn wit ɔl di ɔdas, bɔt fɔ wan rizin ɔ di ɔda, di ministri as wɛl as di kɔmishɔn bin engage we wi bin postpone di kɔndɔkt ɔf village head ilɛkshɔn. Bɔt wi gɛt di ministri we go kam kɔndɔkt ɔn dat. So we are planning now to mek wi go into di village headman or headwoman, we wi kɔl am village head elections. fɔ mek wi kɔndɔkt dɛn ilɛkshɔn ya we de kam. Wɛn di ECSL de gɛda, yu no, tɔk, i gi di tayms. So na di rizin way wi de na ya. So it is high time wi ɔl we de na ya, wi lisin ɛn ɔlso gi wi yon advays, wi yon tɔk, wetin wi ɔndastand, ɛni kwɛstyɔn we wi want fɔ aks. Ɛn wi we de na ya, wi mek ɔp ɔf community elders, either the current or the outgoing headman or the former headman or the religious head or head of community or youth or women's leader. So we are all leaders from these various communities. Una ɔl wɛlkɔm. Wi de na di high table ya, wi kɔmɔt frɔm difrɛn bakgrɔn, bɔt I will take this opportunity fɔ mek wi Honourable Deputy Minister insɛf introdyus insɛf, dɛn wi ɔl go introdyus wisɛf, we kɔmɔt frɔm difrɛn instityushɔn dɛn, wi go kam ova to yu. Yes, Chair, thank you very much. Dia fambul dɛn, bifo a introdyus misɛf, na una a kam mit. So a go want mek ɛvribɔdi na ya introdyus dɛnsɛf, mek wi sabi wisɛf wɛl, a kam to mi. Yeah. So if you can start from my mami yanda, dɛn wi jɔs kam go so. So yu go gi yu nem, ɛn di vilej, di vilej, ɛn wetin yu lɛk, if yu na di headman ɔ di deputy ɔ di women's leader ɛn di vilej, yeah? Good morning. Mi na Tutu Kamara, kɔmɔt frɔm Dibiawata. Mi na chairlady makit. Oke. Mi na Manche, yut wing na Dibiawata vilej. Assalamu alaikum. Mi na Imam Abdul Aziz Amin Dula frɔm Dibiawata. Mi na di chief imam na di Central Mosque of Dibiawata. Mi na pastor of Dibiawata. Alhaji Ibrahim Sise, headman for Dibiawata. Mi na Isaka Tumai, women's leader for this. Imam Mutulu Kamara, Imam Islam. Mohammed Bundu, youth leader, Yamspa. Amadu Kabo, village elder, Yamspa. Mr. Fode Conte, village head and farm community. Both brɔda ɛn sista dɛn de introdyus dɛnsɛf, jɔs like that. Assalamu alaikum. Mi na Almami Kamara, Imam Hotel, Imam and stakeholder, Hotel Village. Good morning, sir. Good afternoon. Mi na Mohammed Hussein Kamara, chairman, Hotel Community and stakeholder. Mi na Madam Juliana Williams, village head, Hotel. Introduce, si di klap lawd. Tunde Taylor, youth leader. Musa, youth champion. Abdul Rahman Bonua, Esiswa Fulubangwa chairman, SP. Joseph James Bifo Kamara, Fulubangwa chairman. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mi na di humble headman, Esiswa and Rubangba community, Alhaji Saidu Tonko Kamara. Good afternoon. Thomas Ezekiel Bindi na mi nem, na youth leader, Hastings Village. Mi na Reverend Silvanus Ambu, Christian Elder, Hastings. Mi na Fode M. Ture, Congo Village, Hastings Elder. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mi na stakeholder na dis vilej. Mi na chairlady for Bike Riders Association, Hastings. Sɔri, Yolema to Sanda. Oke. Mi na Cecil Generate, Mi na, a de riprizɛnt di edman, Hastings. Dɛn mi na di chiaman fɔ di Local Police Partnership Board Committee. Mi na di kɔmanda fɔ di Community Safety Volunteer. Mi na National Coordinator for Environmental Health and Safety Volunteer. Mi na Assalamu alaikum. Mi na Sheikh Sule Ibrahim Fofana, Imam from Kondoro Village. Mi na Usman Fofana, youth chairman for the Kondoro community. Good afternoon. Mi na Amara Kamara, principal head, Kondoro community, Kondoro. Molai Amadu Kamara, adviser to the principal head, at the same time stakeholder. Assalamu alaikum. Good afternoon. James Usman Brown, Deputy Village Head representing the Developed Community. Mi na Eric Scientist Koroma, leader Developed. Mohammed Boboba, elder Developed Community. Aisatu Daphne Tamu, women's leader, Developed Community. Assalamu alaikum. Imam Nasir Yasua, Masjid Mubarak, Developed Community. So wi introdyus wisɛf, dɛn wi ɛnd naw wit di dɛpyuti minista we de kam in naw fɔ mek a stetmɛnt. So mek mi stat wit misɛf. Mi na Albert Masako, mi na di Director of External Relations na di Electoral Commission. Usay ɛva wi mit wit stakeholders, wi ol wan fɔ mek tins kɔmɔt fayn. Una mɔnin egen. Mi na Joanna Van Bisawa, a kɔmɔt Statistics Sierra Leone. A de na di Division of Geographical Information System. Wi de fɔ tɔk bɔt maps, tɔk bɔt boundaries, and the rest of it. Mi na statistician. Thank you very much. Mi na Maurice Georgeli, Esquire, Development Planning Officer, Hastings Area Rural District Council. Mi na John Paul Simbo from ECSL, Assistant Director of Ethics. Dɛn mi na di District Returning Officer for Western Area Rural for this election. Good morning. Mi na Patrick Lamin, District Security Coordinator, Western Area Rural District, ONS. Mi na Christopher E. Jones, Assistant Director, Media and Communication. Na wi de fɔ tɔk fɔ di kɔmishɔn. Hello. Election Coordinator, ECSL. Election Coordinator, Locality 392. So, naw, di fɔs stetmɛnt we de kam frɔm di dɛpyuti minista, as i mek di stetmɛnt naw, i go introdyus insɛf, dɛn kam fɔ ansa. Over to you, sir. Thank you very much. Good morning, family. So, I introdyus misɛf. A tink se wi gɛt fɔ no misɛf, wi gɛt fɔ at least rimɛmba di fes dɛn. Bɔt na jɔs wan tin a want fɔ ɔbzav. His Excellency the President de push fɔ di uman dɛn. Wi dɔn rich 30%. Mi we sidɔm na ya, a prawd fɔ se wi dɔn gi uman dɛn na wi yon distrikt, Kailahun District, 40%. Bikɔs out of the 10, na fo pipul dɛn we na uman dɛn we wi dɔn put na palimɛnt. Bɔt dis nɔmba ɔf uman dɛn we a si tide, i nɔ very encouraging. A nɔ no way, bɔt to ɔl di uman dɛn, wi de apil to una fɔ mek una patisipet mɔ. Dɛn se if yu wan gɛt things done, bring di uman dɛn. If yu wan de tɔk nɔmɔ, asɛmbul di man dɛn. Bikɔs wi go gɛt aydia se wi nɔ go gri, nɔbɔdi nɔ want fɔ gri fɔ in kɔmpin. Bɔt una uman dɛn, di prɛsidɛnt biliv se una gɛt, ɛn una no aw fɔ du una biznɛs fɔ mek tin dɛn wok. Bikɔs wetin una na di mami dɛn, una na di kɔndra dɛn, una na di advayza dɛn, una na di grani dɛn. Most of the time, wi dɔn go wit di man dɛn. Wi nɔ, wi dɔn go. Bɔt if yu go wok, yu go, una stil de kɔntinyu fɔ tek kia ɔf di homestead. So a de ɛnkɔrej di vilej dɛn. Duya, una tray fɔ bring mɔ uman dɛn on board. Bikɔs if wi fɔ sɔpɔt di prɛsidɛnt, ɛn wi nid fɔ sɔpɔt am, bikɔs wi mama dɛn dɔn de na kichin fɔ tu lɔng. Dɛn fɔ kɔmɔt na kichin naw. Dis prɛzɛnt kabinɛt we di pa put togɛda, we yu si yɔŋ, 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 yɔŋ uman dɛn. Yusɛf sɛf we na papa ɛn mama, yu go gladi, yu want fɔ bɔn gyal pikin, yu want fɔ bɔn bɔy pikin. So na mi yon mɛsej to una di uman dɛn, dat una mɔ nid fɔ tɔk to una kɔmpin dɛn. Bikɔs bɔku tɛm, uman dɛn de se, "Bɔt wi nɔ de pan pɔlitiks." Bɔt natin nɔ de na dis wɔl dat we nɔ kɔnɛkt wit pɔlitiks. Di onli tin we mi apil to di Leicester kɔmyuniti yɛstade, ɛn na dat a go aks una egen, a go apil to una egen. Duya, mek wi nɔ politicize dis edman ilɛkshɔn we de kam. Dis vilej edman ilɛkshɔn. Vilej edman ilɛkshɔn na kɔlchɔral tin, na tradishɔnal tin. So wi want fɔ mek i lɛf da we de. Ɛn wi ɔl na ya, we pastɔ bin grap fɔ mɔsk se prea, wi ɔl se di prea. We di imam grap fɔ mɔsk se di prea, wi ɔl se di prea. So which tells me that we all believe in God. And if we all believe in God, wetin wi gɛt fɔ ɔndastand is when it comes to leadership, na wɛda Gɔd want, na in di pipul dɛn go vot fɔ. Di lay, sɔm pipul dɛn de, go gɛt yu mɔni, yu go sabi tɔk, et cetera. Bɔt wɛda Gɔd dɔn destiny se dis pɔsin ya, na in a want am dis lidaship, na in go gɛt am. So di human ɛfɔt, yɛs, wi go du am. Bɔt ɛnitin we gɛt biginin fɔ gɛt ɛndin. So dis ilɛkshɔn na pat ɔf di prosɛs dis. Fɔ mek wi mit wit una, mek wi shia wit una sɔm ɔf di infɔmeshɔn dɛn we de kam, ɛn na dat mek na di tri instityushɔn dɛn we rispɔnsibul fɔ ilɛkshɔn, edman biznɛs, na wi de na ya tide. Statistics Sierra Leone, dɛn de luk at di maps dɛn. Usay dis wan stat, usay i ɛnd, usay di ɔda vilej stat, usay i ɛnd. Ɛn una bin yuz wan wɔd we dɛn se dis na fɔ onli ilɛkshɔn pɔpɔs, nɔto so? Nɔto fɔ administretiv pɔpɔs. Na fɔ ilɛkshɔn pɔpɔs. So di bawndri dɛn we dɛn de tɔk to wi abawt, na fɔ ilɛkshɔn pɔpɔs. Ɛn wan ɔf di ashuransis dɛn we di ministri dɔn gɛt, we wi so api abawt, is the fact that if pɔsin yu nɔ de na Western Rural, yu want fɔ kɔmɔt sɔm say nɔmɔ, yu want fɔ jɔs kam bi pat ɔf dis ilɛkshɔn, i nɔ de apin. I nɔ de apin. And at this point in time, a want fɔ tɛl una se, mi minista fɔ dɔn de na ya, di Honourable Tamba Lamin, una ɔl sabi. I fɔ dɔn de na ya, bɔt bikɔs so mɛni aktivitis de tek ples, in de na di ɔda say fɔ mek i andul di sem tin we misɛf dɔn kam andul. Bɔt i se fɔ mek a tɛl una du, ɛn i se i gɛt kɔnfidɛns se dis ilɛkshɔn, Honourable Tamba Lamin, na Minister of Local Government and Community Affairs, se i gɛt kɔnfidɛns se dis ilɛkshɔn, i go go saful, no palava nɔ go de de, ɛn wi go gɛt di lidas dɛn, ɛn wi ɔl go wok fɔ mek wi sɔpɔt di lidas. So mi na nyu man we kam, we mi minista tɔk da we de, a no se bikɔs i biliv una. A no se bikɔs i trɔst una. A no se bikɔs una dɔn de du am bifo, ɛn una go du am egen. Fɔ dis ilɛkshɔn, a de ashɔ una, ɛn di kwɛstyɔn tɛm go kam, bɔt biliv mi, if ɛnibɔdi we nɔ de na Western Rural, ɛn i fil se nɔmɔ i gɛt da vota ID kad, i de kam fɔ ad pan da nɔmba nɔmɔ jɔs bikɔs sɔntɛm i gɛt in kɔzin ɔ in anti ɔ in ɔnkul fɔ, bikɔs i de rɔn, i nɔ de apin. So di Ministry of Local Government and Community Affairs de sɔlidli wok wit di Electoral Commission of Sierra Leone and Statistics Sierra Leone fɔ mek wi mek shɔ se wi gɛt a very peaceful election. Ɛn mek wi ɔl ɔndastand kɔmpitishɔn we bɔku pan na wan pozishɔn de, na wan pɔsin nɔmɔ go win. Tu pɔsin nɔ go win. Dɛn se, oke, mek dis wan fɔs, mek di ɔda wan. I nɔ de bi. So a want fɔ jɔs ɛnd se wi de ya fɔ sɔpɔt una. Una we dɔn fɛn tɛm tide fɔ mek yu kam, mek una kam ya, wi tɛl una tɛnki fɔ, bikɔs una fɔ gɛt ɔda biznɛs tide. Una dɔn lɛf ɔl da wan. Wetin du? Bikɔs una biliv se dis na a tradition and cultural thing. Edman biznɛs na tradition and cultural biznɛs. Ɛn a op se wi ɔl we dɔn tek tɛm kam, wi go sɛn dis mɛsej to di pipul dɛn. Mek di pɔlitishan dɛn du wi yon tin, bɔt we yu kam at vilej lɛvɛl, ɛspɛshali so nɔbɔdi nɔ de we nɔ gɛt vilej. So da vilej dɛnsɛf, wi want fɔ mek wi divɛlɔp dɛn. And believe me, the only way we da vilej dɛn go divɛlɔp, wan, wi gɛt fɔ gɛt di lidaship. Tu, wi gɛt fɔ gɛt di sɔpɔt of the community to that leader. Bikɔs sɔm man de, dɛn vɛri gud during campaign time, dɛn go kampen fɔ di lida. As di lida dɛn dɔn ilɛkt am, so i dɔn rɔnawe. I nɔ de de egen. So wi de aks una, duya, mek una wok wit di Ministry of Local Government and Community Affairs, mek una wok wit ECSL, mek una wok wit Statistics Sierra Leone. If ɛni kwɛstyɔn de we una gɛt tide, una go gɛt di opportunity fɔ aks. Bɔt a no se ECSL dɛn ɔlso de mek dɛnsɛf available. If sɔmbɔdi yu dɔn go sidɔm insay poda poda, yu se, "E, a bin gɛt dis kwɛstyɔn we a bin want fɔ aks, bɔt a nɔ bin ebul aks am." I'm sure dɛn go gi una di opportunity we una go either go na di ɔfis ɔ fon sɔmbɔdi ɛn se, "O, dis kwɛstyɔn, a want clarification." So, usay a dɔn rich, a want fɔ again, on behalf of the minister, Honourable Tamba Lamina, we i rili bin lɔv fɔ mek i de kam na ya tide, rɔb shoda wit una. Bɔt i ɔlso se, bɔt yu na nyu man, yu jɔs kam. So go mit di fambul dɛn. Yu no, mek dɛn sabi yu. A nɔ go ebul de na ɔl di ples dɛn, bɔt if dɛn sabi yu na, di nɛks tɛm we yu go de, we yu go, we yu go egen, at least dɛn nɔ go bi absolute strangers dɛn. So a tɛl una ɔl tɛnki fɔ kam. Thank you very much, Honourable Minister, bɔt yu dɔn tɔk ɔl in nem sɛf. Wetin bin de we a kam dɔŋ frɔm Grobocoka. So we a kam dɔŋ frɔm Grobocoka, a mit tri yɔŋ man dɛn. A nɔ sabi dɛn. Bɔt di kayn we we dɛn smayl to mi, na a tɛl dɛn se, "E," a se, "Jack," a se, "Mi, na mi kam o," a se, "Na una gɛt fɔ pul di kolo wata." Dɛn se, "Nɔ, di pɔsin we kam, na in fɔ pul di kolo wata." So dis wan a go gɛt fɔ tinap. In nem Alfred Moy Jamiro. So just so you know, Moy na in Mende nem fɔ bɔy pikin. So if fayv bɔy pikin dɛn de waka, if dɛn se Moy insay Mende, wi ɔl de tɔn. Bikɔs i jɔs min nem fɔ bɔy pikin dɛn. So, smɔl bit bɔt mi. Mi fɔs jɔb na dis kɔntri, a wok wit strit bɔbɔ dɛn. A bin de go na nɛt wit Catholic Mission, a bin go tek di strit bɔbɔ dɛn at East, a de bring dɛn na House of Life na Cambuskeys. A ɔmbul fɔ tɛl una se wan ɔf da strit bɔbɔ dɛn, i de United Nations tide. Big hand, big hand. Yɛ. I de na United Nations tide. Afta da wan de, a wok smɔl na Bank of, National Development Bank. Aw wi de kɔl am those days? Yu si, na di bank nɔto so? I nɔ de egen, bɔt a wok fɔ da bank de as wɛl. Dɛn a de bring a quick fast forward. A ɔlso wok na COVID. So bɔku vilej dɛn de we a go. Bɔku ɔf una de we a interact wit una, bɔt i dɔn te smɔl naw. Yu no, ɔntil a dɔn kam pan dis nyu pozishɔn naw. So wetin una du fɔ mi during COVID is that we President apɔynt una, dɛn se na in ɛn da edman dɛn de pas, in ɛn da chif dɛn. And believe me, wi ɔl kɔmɔt na chif om dɛn. Wi rispɔnsibiliti we wi gɛt as a gɔvmɛnt na fɔ mek wi strɛntin chieftaincy, mek wi strɛntin edman biznɛs, ɛn mek wi mek shɔ se wetin wi prɛsidɛnt, His Excellency the President Dr. Julius Maada Bio dɔn se, da 30% we i dɔn mek fɔ uman dɛn, i dɔn put fɔ uman dɛn. Wi di man dɛn fɔ gri fɔ da 30%. Una yɛri wi di man dɛn wetin a se? Yɛs. Wi di man dɛn, wi fɔ sɔpɔt prɛsidɛnt fɔ mek wi gri, mek wi gɛt 30% ɔf di uman dɛn ɛvri say. Bikɔs wetin no, wi gɛt sista dɛn, una gɛt pikin dɛn, nɔto so? We na gyal pikin dɛn. Nɔto di bɔy pikin dɛn nɔmɔ fɔ de na plesi dɛn ɔ fɔ de pan institution dɛn ɔ fɔ de bɛtɛ. Sɔntɛm dɛn de we di man dɛn, we di uman du vɛri wɛl sɛf, wi kin se na ayɛn uman dat de. Nɔ, natin nɔ de we mek am ayɛn. I jɔs sabi fɔ du wetin i de du. I no wetin i de du. So a rili want fɔ mek a tɛl una se mi, a gladi tide fɔ de na ya. Yu no, bikɔs we a si una, i tɛl mi se una rili biliv in dis tradition ɛn dis kɔlchɔ na dis kɔntri. Fɔ mek wi gɛt wi vilej edman dɛn. Ɛn as una no, di prɛzɛnt gɔvmɛnt, His Excellency the President, biliv in dimɔkrasi. Ɔdawayz, sɔntɛm i fɔ dɔn jɔs sɛn yu nɔmɔ we yu go nɔmɔ jɔs wach wɛda yu fil se yu lɛk, yu put in nem, bɔt nɔto se i de wok. So a kam na ya tide, biliv mi, a de ashɔ una se nɔto di fɔs tɛm dis ɛn nɔto di las tɛm dis una go si mi. Yɛ, if ɛnibɔdi want fɔ engej mi afta ya, fɔ mek wi tɔk smɔl, a go mek misɛf available. Thank you very much. Thank you very much. Wi Honourable Deputy Minister dɔn kam, dɔn tɔk bɔt gɔvmɛnt pɔlisi on governance, on local government, on community affairs. So di nɛks spika na di ECSF, na di kɔlig dayrɛktɔ we na in gɛt fɔ manej dis ilɛkshɔn na dis eria. I de kam tɔk bɔt di electoral. So wi de kɔmɔt frɔm di brɔd gɔvanans. Naw wi de kam luk at di ilɛkshɔns prɔpa, wetin gɛt fɔ go ɔn. So I will call on Mr. Simbo fɔ mek i kam ɛn kɔmɔt on behalf of the ECSF. Yɛ, mɔnin wans mɔ. ECSF, we na di Electoral Commission of Sierra Leone, as una no naw in shɔt, na wi yon biznɛs fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns. Wi de kɔndɔkt sɛvral ilɛkshɔns, as una no. Dis, as di minista dɔn tɔk, na wan ɔf di ilɛkshɔns dɛn dis we wi de kɔndɔkt in collaboration. Dis na 3 in 1, which means as yu dɔn si dat tri institution de kam togɛda fɔ du dis ilɛkshɔn. Bɔt we i kam pan ilɛkshɔn prɔpa, na wi yon biznɛs dat. Na fɔ dat wi ɔl de ya tide. A tɛl una tɛnki fɔ we una kam ya as in dis vɛri shɔt notis. Bikɔs wi bin de sɛn di infɔmeshɔn dɛn, bɔt i bin de chenj chenj. So as wi tɛl una so, una ɔl de ya, a tɛl una tɛnki fɔ dat, which mean se una rɛdi fɔ biznɛs. Dis ilɛkshɔn, i nɔ gɛt fɔ difrɛn frɔm no ɔda ilɛkshɔn. Wi gɛt fɔ go na di say dɛn we wi bin stil rɛjista ɛn vot. Ɛn na di sem vota kad we wi bin yuz trade, na in wi de yuz fɔ dis ilɛkshɔn. So wi no se wi skata, dat min wi dɔn vot na ɔl di say dɛn, di 142 sɛnta dɛn. Naw wi gɛt vilej dɛn. Dɛn vilej dɛn, dɛnsɛf dɛn de pat ɔf di sistɛm, bɔt dɛn naw dɛn nɔ bin gɛt sɛnta. Dɛn nɔ bin gɛt say usay pipul dɛn bin de vot. Dɛn na kɔmɔt dɛn de kɔmɔt na dɛn yon say fɔ go vot na ɔda say. Dɛn vilej dɛn de bɔku. Ɛn dɛnsɛf na vilej dɛn we dɛn gɛt edman dɛn, we ilɛkshɔn bin dɔn bi de. So wan ɔf di fɔs tin we wi go fɔ du, we ECSL, di infɔmeshɔn de go naw on social media, on radio, di tɛm we wi de du dat vɛrifikeshɔn, wi de go vɛrifay. Wi de go vɛrifay wisɛf. Lɛ yu imajin se yu kɔmɔt na yu vilej, yu go rɛjista yanda. Bɔt da tɛm we yu go rɛjista, yu nɔ bin sho yu ditel se na da vilej yu kɔmɔt. Yu jɔs go de nɔmɔ. So dɛn tek yu se na da vilej yu de. Naw yu wan kam vot bak na yu yon vilej. So da transfa gɛt fɔ tek ples ɛn dɛn gɛt fɔ tɛl una kro kro wan, klia wan aw i gɛt fɔ apin. Wi gɛt fɔ tɛl una fɔ se da kayn transfa de fɔ tek ples. Dat yu muv frɔm wan ɛnd, yu se na mi vilej a de kam naw fɔ vot naw fɔ dis ilɛkshɔn. want. Yu gɛt da kayn rayt. Wi gɛt fɔ kam opin ɔl dɛn sɛnta dɛn de. Wi mashin dɛn gɛt fɔ de de. We as yu tɛn yu vota kad so, wi de si yu ditels ɛn wi transfa yu usay yu want fɔ go. Yɛ? Ɛn dɛn mashin dɛn de, na wan wan, ich vilej gɛt fɔ gɛt in yon mashin. Nɔ tek Rokel in yon mashin, kam go Hastings, i nɔ go wok. So wi gɛt fɔ du am transparently. A nɔ go si we na kɔna, kɔna, kɔna. Wi gɛt fɔ du am. Dis wi jɔs bigin stakeholders meeting. Frɔm ya naw, bɔku ɔda infɔmeshɔn dɛn gɛt fɔ kam. Wi gɛt pipul dɛn we dɛn gɛt fɔ de tan kraya dɛn de, we dɛn gɛt fɔ de tɔk na kɔmyuniti aw di biznɛs de go. So i nɔ gɛt fɔ bi vɛri, vɛri difrɛn frɔm ɛni ɔda ilɛkshɔn. Na sem say, usay di vot kam de. Na di sem Barre, na sem skul, na yu eria. Na de yu gɛt fɔ vot. Ɛksɛpt wan dɛn we trade dɛn yon ples nɔ bin de fɔ vot. Naw wi de kam go de bak na dɛn vilej dɛn de. Bikɔs na yu vilej yu gɛt fɔ vot fɔ yu tan chif. Dis naw, nɔto da wɔl o we yu de kɔmɔt ya, yu go bay anda. Na da sem vilej. A wan lɛ una no dat de tide, ya? Yɛs. Dɛn, as a bin dɔn tɛl una se, di vilej dɛn na 121 villages. Na dɛn sem vilej dɛn bin kɔndɔkt dis vilej ɛd ilɛkshɔn in 2017. Da 2017, dɛn vilej dɛn nɔmɔ, da 121 vilej we wi bin kɔndɔkt ilɛkshɔn 2017, na di sem vilej dɛn. Ministry of Local Government and Community Affairs nɔ ad vilej yet. Pan dɛn 121 dɛn, una sabi dɛn. So na insay da vilej dɛn de, dɛn vot gɛt fɔ apin. As we wi dɔn opin dɛn sɛnta dɛn, a de tɔk bɔt dɛn 121 vilej dɛn naw. Da 121 vilej ɔl gɛt fɔ gɛt polin steshɔn we da tɛm de gɛt fɔ kam. Bɔks dɛn gɛt fɔ de. Ɛn wi gɛt fɔ print balɔt dɛn. Bɔt bifo dat, yu no se ɛvri ilɛkshɔn, pipul dɛn dɔn rayt bɔku lɛta. Wan dɛn de edman, wan wan aspirant dɛn dɔn rayt lɛta dɛn naw. Dɛn aplay, aplikeshɔn. A wan bi edman, a wan bi edman. Bɔku lɛta dɔn gɛt am. Ɛn insay di bɔks dɛn, na so i de. Bɔt dat wan de nɔto na di tin mɔch. Wi gɛt fɔ diklia nɔmineshɔn. Da wan de, wi gɛt fɔ tɛl una di taymayn. Wi gɛt fɔ diklia da nɔmineshɔn. Usay yu gɛt fɔ go nak yu chɛst se, "A wan kɔntɛst." As di pa bin dɔn se, nɔto pati biznɛs. We yu se yu wan kɔntɛst, yu simbɔl de we yu de chuz, wɛda na fɔl o, wɛda na banana yu wan chuz o, os o, pikas o, ɔmbrɛla o. Na dɛn kayn simbɔl dɛn de we yu de chuz pan wan we wi gɛt fɔ gi yu, we na a nyutral simbɔl. So da nɔmineshɔn de gɛt fɔ kam. Ɛn na onli da tɛm de we wi go tek yu snapshɔt, ɔl yu ditel, wi put am pan di balɔt. So usowɛva dɔn rayt lɛta, aplikeshɔn lɛta, se i wan stand, i nɔ tap de yet o. Bikɔs ivin naw we a de kɔmɔt naw, pipul de kɛr go lɛta. I nɔ tap de yet. Ɔntil we wi diklia fɔ nɔmineshɔn, yu gɛt fɔ kam. Ɛn we yu gɛt fɔ kam, yu gɛt fɔ kam wit pipul dɛn. Yu no se nɔmineshɔn we de kam, se yu wan gren de kam nɔmɔ. Sɔm man, yu gɛt fɔ kam wit tri pipul dɛn we na witnɛs dɛn, yu gɛt fɔ kam. We yu wan kam, yu nɔ go fɔ go tru da nɔmineshɔn. Dɛn dɛn gɛt fɔ sho yu smɔl fi, smɔl mɔni we yu gɛt fɔ pe bifo yu go tru. So dat de, a wan lɛ una sabi dat de. Ɛn i gɛt fɔ bi, as di pa dɔn tɔk, na a very neutral election. Na fɔ dat wi de gi dɛn simbɔl dɛn. Wɛda na eg yu want o, na kamɛra yu want o, wi de gi dɛn various, various simbɔl dɛn. So dat wi nɔ de go pan dɛn big wan dɛn yon simbɔl dɛn. Wi nɔ de nia dɛnsɛf. Fɔ lɛ wi mek am very, very independent. Yɛ? So da arenjmɛnt dɛn de, na dɛn de so fa. As wi de go alɔng, jɔs as wi de go alɔng, una de gɛt di divɛlɔpmɛnt dɛn, wetin ɛn wetin, wetin gɛt fɔ bi. Ɔf kɔs, wi no se na Ɔktoba 28, na in na di det fɔs we wi sabi, nɔto so? Na in wi sabi fɔs. Ɛn da det de, na in na di det fɔ naw. If da det de gɛt fɔ shift, tru Ministry of Local Government, Statistics ɛn ECSL. If yu gɛt fɔ dat det de jok smɔl, una go no we dɛn tri instityushɔn dɔn engage. Bikɔs wi gɛt bɔku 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 arenjmɛnt dɛm we wi dɔn de stat. Ya? So lɛ una biliv se nɔ, na di ilɛkshɔn akchuali dɔn kam. Bikɔs sɔm pipul de se dis ilɛkshɔn de big bad. Wɛl, we dat big ilɛkshɔn de kam. Dis de big bad. Dis de big bad. Dis de big. Wan dɛn pa dɛn dɔn bigin kɛr am naw so, wi ɔl dɔn bigin kɛr am. A no se na di tɛm fɔ di ilɛkshɔn naw. So wi fɔ go, dis ilɛkshɔn fɔ go saful. Fɔ go rili saful. Ya? So una tɛnki fɔ naw. Lɛ misɛf jɔs ad sɔm besik infɔmeshɔn. Bɔt di ki infɔmeshɔn we i gi wi na dat ɛvri vilej de gɛt vilej spɛsifik sɛnta. Na im vɛri mɔch impɔtant. Bay di big ilɛkshɔn, prɛsidɛnshal, paliamɛntri, lokal kawnsil, sɔm vilej, ɔlman de go, dɛn go vot ɔda say. Bɔt dis wan, ivin if na 20 pipul dɛn de na da vilej, una de gɛt wan sɛnta. So during that verification or confirmation or placement, na de di stakeholders dɛn gɛt fɔ wok. Bikɔs no nyu rɛjistreshɔn nɔ gɛt fɔ tek ples. Wi we bin rɛjista fɔ di June ilɛkshɔn, na wi nem nɔmɔ, nɔbɔdi nɔ de ad. Bɔt usay di ishu de naw, dis wi vilej na ya, wi ɔlwez sabi wisɛf. Ɛnibɔdi we wan kam vot na dis vilej, wi ɔl fɔ no se na ya rili dis pɔsin i de. Wi nɔ want mek pɔsin kɔmɔt Obayanga, i kam na ya so. Na wi nɔmɔ we de na wi vilej, na mek wi kɔl am vilej spɛsifik. If na Obayanga i de, go na da vilej Obayanga. Ɛn yu no we ɔda i de ya, na wan say i gɛt fɔ de. Bikɔs wi gɛt sɔm sɛnta, it is possible sɔm sɛnta de, fayv, siks vilej dɛn ɔl kam de. Sɔm pɔsin na sɛl i go sɛl na makit. We rɛjistreshɔn sɛnta, i jɔs rɛjista nɔmɔ naw. Bɔt yu nɔ ivin liv na da eria de. So wi gɛt fɔ luk at ɔl ɔf dɛn tin dɛn. So di rizin way i impɔtant, vilej spɛsifik, na wi nɔmɔ we de na wi vilej, na wi sabi wisɛf, na wi nɔmɔ fɔ tek pat na dis ilɛkshɔn. So wi gɛt fɔ very much mindful of that. Dɛn a wok mɔch pan di kwalifikeshɔn, di vilej edman kwalifikeshɔn. I simila to di lokal kawnsil lɔ, bɔt i gɛt in yon difrɛns. The first one is, yu fɔ bi a Sierra Leonean. Tank Gɔd wi ɔl na Salon man ɛn Salon uman. That's the first one. The second one, yu fɔ bin dɔn rɛjista. Dis rɛjistreshɔn we dɔn pas, that's why wi nɔ gɛt nyu rɛjistreshɔn. Yu fɔ de na wi vota rɛjista. That's the reason why na di vota kad we bin vot dis June 24, 2023, na da rɛjistreshɔn de. That's the second one. Dɛn i kam to di ej. Na de di difrɛns de smɔl. Fɔ lokal kawnsilɔ, fɔ MP, na 21 ia yu fɔ ol. Bɔt fɔ vilej edman ɔ vilej edwuman, na 30 ia. Na onli prɛsidɛnt yu fɔ ol 40 ia. So yu dɔn si di various ages. Fɔ edman, yu fɔ bi machɔ. Naw wi gɛt pipul we de na palimɛnt we na 25, we na MP. Na so di lɔ se, 21. Wi gɛt kawnsilɔ dɛn we na 22. I nɔ bad. Bɔt fɔ vilej edman, di lɔ se yu fɔ dɔn ol 30 ia, 30 ia and above. So una take note of that. So if yu de plan, yu fɔ no se yu fɔ machɔ. Di ɔda wan we impɔtant, yu fɔ dɔn liv na da kɔmyuniti fɔ at least 5 years. Na dat mek dat egen, i difrɛn frɔm di wan dɛn we de du chieftaincy upline. Chieftaincy upline, yu gɛt ruling house. Vilej edman nɔ gɛt ruling house. Di lɔ se yu fɔ dɔn liv na da kɔmyuniti fɔ at least 5 years. Way mek i impɔtant we wi de tɔk so? A kin stil mɛmba 2010, we sɔm ishu bin de na Grafton. Sɔm pipul dɛn se, "Bɔt Obayanga na displaced camp. Dɛn dɔn kam naw, dɛn wan kam tɔn edman." A go bak na di lɔ. Na dat tɛm mi sabi da lɔ de. Di lɔ nɔ se bikɔs yu na dis ɔ yu na dat. I se as lɔng as yu dɔn liv na da kɔmyuniti. Incidentally, di pɔsin we bin win 2010 na Grafton, na displaced camp i bin de. Bɔt i bin dɔn liv ova 15 ia na da kɔmyuniti. So mek wi note dat di lɔ nɔ se yu fɔ de na a ruling family. Di lɔ se yu fɔ dɔn liv na da kɔmyuniti fɔ 5 ia. Aw yu de ditamin dat? Na bay yu taks we yu de pe, yu os rɛnt, ɔ di os we yu bil, ɔ yutiliti bil. Yu de pe layt bil, yu de pe wata ret, yu de pe dis, dat. If yu want map, yu kam sho mi wan we na 2022. Yu nɔ sho mi ɛni dɔkyumɛnt we fɔ rilet ɔp to 2018. Dat min yu dɔn de na da kɔmyuniti fɔ 5 ia. So tek not. Dat na di wan we. Sɔntɛm sɔm man go se, "E, a gɛt os na ya." Sho wi di os pepa. I fɔ ebul mek rɛfrɛns to 5 ia. A de pe layt bil. Sho wi da layt bil we de mek rɛfrɛns to 5 ia. Di rizin bi, if sɔmbɔdi want fɔ pɛtishɔn yu, dɛn wan ɔbjɛkt agens yu, na dɛn tin de na tɛknikal rizin. So na yusɛf fɔ no naw se a fɔ dɔn liv na da kɔmyuniti. Wi nɔ go ebul no. Ɛn di onli tin we go mek wi no se yu dɔn liv na da kɔmyuniti fɔ 5 ia, na dɛn dɔkyumɛnt dɛn. If na NPA risit, wata ret, ɛnitin we de tɛl wi na yutiliti, jɔs kam se, "Luk am, na mi nem de de." Dat go tɛl yu se yu na stekolda na da kɔmyuniti. Very much important. Dɛn di nɔmineshɔn fi na 300 lion, ol lion na 300,000 ol lion, naw na 300 lion. According to the new law, we de na di Public Elections Act, i se half of minimum wage. Di minimum wage na Salon na 600 milyɔn, 600,000 ol lion, na in kansila dɛn de pe. Bɔt fɔ vilej edman, i se half of minimum wage. So di half of minimum wage na wetin? Na 300. So that is why i difrɛn egen. Dɛn egen, we wi tɔk bɔt ɔl dɛn tin dɛn de, i nɔ gɛt natin fɔ du wit pɔlitiks. Minista dɔn tɔk bɔt dat. We a min pɔlitiks, patisan, WY pati, dis, dat. Nɔ, wi ɔl na indipɛndɛnt. Wi ɔl na kɔmyuniti pipul. Dat wan go mek yu diskwalifay. Egen, ɛnshɔ se yu nɔ gɛt kriminal rɛkɔd. Kriminal rɛkɔd nɔto we dɛn shub an pan yu. Na we a kɔt dɔn slam jɔjmɛnt pan yu, na in de ditamin se yu na kriminal. Yu dɔn sav sɛntɛns, ɔ yu dɔn sav, yu dɔn pe fayn fɔ kriminal disɔnɛsti. Nɔto we dɛn akyuz yu. Dɛn egen, di ishu ɔf yu gɛt fɔ bi of sound mind. Yu nɔto ɛful-ɛful. Bɔt egen, dat wan na dɔkta pepa na in gɛt fɔ ditamin da tin. Nɔto bikɔs yu si di man, i drɛs gada wan, yu se i kres. Yu gɛt fɔ bring dɔkta pepa fɔ pruv se dis pɔsin ya, i wɛl ɔ i nɔ wɛl, as the case may be. So these are the things we wi fɔ no fɔ vilej edman ilɛkshɔn, we na di kwalifikeshɔn. Wi ɔl no, bɔt wi jɔs fɛn dis ɔpɔtyuniti fɔ mek wi riɛnfɔs am egen. If sɔm man dɔn fɔgɛt sɛf, mek i kam bak to. A tɛl una tɛnki fɔ we una dɔn lisin to wi. As wi de go, wi de gi mɔ infɔmeshɔn. Naw wi de kam luk at di nɛks tin, wi de kam luk at di bawndri. Vilej edman ilɛkshɔn, mi we na ilɛkshɔn ɛkspat fɔ 18 years, a kin tɛl una se na one of the most difficult elections wi kɔndɔkt na Salon. Bikɔs di bawndri, i at fɔ ditamin di bawndri. Prɛsidɛnshal bawndri, di ɛntaya Salon na wan bawndri. Kɔnstityuɛnsi wɔl dɛn go so, i dɔn dɔn. Bɔt vilej, aw yu go ditamin udat de na dis vilej, ɛspɛshali we yu gɛt a lot of kɔmyunitis we de kam ɔp? 30 years ago, bɔku dɛn 121 villages nɔ bin de. Na frɔm wan big vilej, ɔda smɔl vilej dɛn de kɔmɔt. Ivin we sɔm man dɔn tɔn vilej, dɛn stil de go na di sem we go. Just imagine. So dis na wan eria we tɔpikal. So a go naw kɔl di brɔda frɔm statistiks, mek i kam tɛl wi bɔt dɛn sɛvin kɔmyunitis we de na dɛn vilej dɛn naw. Albert. Albert, a want fɔ tɛl yu tɛnki because it's like yu dɔn du almost ɔl di wok we wi want fɔ kam du dis aftanun, but it's out of record, it's a form. Joanna Vandi Sawa na mi nem. Honorable Deputy Minister, member of the High Table, wi fambul dɛn, a wan tɛl una adu. Ɛn a wan tɛl una tɛnki fɔ lɛ we una kam fɔ kam lisin to wi. Wetin mek una kam fɔ kam lisin to wi? Na bikɔs na wi gɛt dis kɔntri. Bikɔs wi want fɔ mek dis kɔntri. Wi mɛmba we Honorable Deputy Minister tɔk am. se ɛnitin naw we wi wan du insay dis kɔntri, we wi nɔ gɛt wan man, we wi go stat sɔntin, so dat wi go gɛt pis ɛn amoni in Naija. Na in na wi trɔmp kad. Dis vilej ɛd ilɛkshɔn we NEC in collaboration with the local government and Statistics Sierra Leone we wi kam ɔganayz am ya, i de briŋ wanwɔd kam na kɔmyuniti. Ɛn wanwɔd na in na wi pis, na in na wi prich these days. Statistics Sierra Leone, wi biznɛs na ya, na fɔ lɛ wi tɔk bɔt di bawndri ɛn aw una tinap na di kɔmyuniti dɛn. Wetin du? Ava dɔn tɔk am. Bawndri biznɛs nɔto ple ple tin o. We pɔsin se na mi de ya, land biznɛs, wan fut we i tek, if yu nɔ bi kiaful, i de briŋ ala ala kam. So wi yon biznɛs nɔto wi du am in isolation. Dis prosɛs, wi dɔn bigin. Wi dɔn bigin frɔm planin. Wi sidɔm local government and community affairs, ECSL, unasɛf, wi nɔ du am we una kɔmyuniti lida dɛn nɔ bin de wit yu. Dɛn bin de wit wi. Wi go rawnd una zon. Wi dɔn aydɛntifay se ABC bilɔŋ to Devil Hole, ABC Yams Farm, ABC to Hastings. Bɔt di mitin we wi bin de yɛstade na York, we na York Community Centre. Albert bin de de, Honourable Deputy Minister bin de de, di Kɔmishɔna fɔ Western Area Rural bin de de. Wi dɔn gri se dis bɔda, dis bawndri biznɛs, dis bawndri delimitation biznɛs, aw wi want fɔ sɔlv am, wi dɔn ɔlrɛdi kam wok wit una. Ɛn lokal gɔvmɛnt ɛn ECSL, wi dɔn gɛt di infɔmeshɔn. Na una gi wi di infɔmeshɔn. Una gri ɔn wetin wi de du egen bifo di validation we tide wi dɔn kam bigin so. Statistics de print ɔl dɛn map dɛn. Wi kam go na Ministry of Local Government and Community Affairs. Dɛn map dɛn fɔ una various villages dɛn. Na una naw de go pik ɛn si wetin una gri ɔn frɔm da map de, wetin una fil se i nɔ fɔ de de. So wi yon biznɛs na ya, i shɔt. Sote a go jɔs gi wan ɔ tu ɛgzampul aw di bawndri biznɛs wi bin de rɔn am wit una. Una bin de in di pikchɔ. A go jɔs tek lɛk Devil Hole. We wi kam, wi bigin fɔ map am. Wi bigin fɔ aydɛntifay aw Devil Hole de pas na dis, na di kɔmyuniti. Wi se i bigin on the main highway of Water Road. Dɛn i rɔn in the direction TCD Water Company de na da ples de, dat Devil Hole de. Na de di map pas. Dɛn i go alɔng a smɔl futbɔl fil we i de na Body Bar. Dɛn i rɔn towards northeast direction and intersect with Waterloo Lumper. Dɛn i muv tru Columbia Dam. Una gɛt ɔl dɛn fikchɔ dɛn we a de kɔl. We wi want fɔ aydɛntifay bawndri, wi de luk at natural boundaries like bridges, like rod. Na dɛn rod dɛn wi de kɔl dɛn. Rayt. So dat tumara tumara, pɔsin nɔ go go plant tiki ɔnda, i se di Piaye Wata, i pas. Nɔ, wansa brij de, wi dɔn nem am. Wansa dam de, wansa fɔrɛst i de, nɔbɔdi nɔ de go biyɔn dɛn pɔynt dɛn. So we wi de aydɛntifay bawndri dɛn for a village or for a community, wi de luk at physical features like road, like bridges, like forest, you name them. So ɔl di infɔmeshɔn dɛn we wi gɛt na ya so, na una gi wi. Wi de nɔmɔ fɔ put am. We wi dɔn put am so, wi dɔn kɛr am go bak, wi dɔn drɔ a map ɔf am. Wi dɔn gi ECSL, wi dɔn gi di lokal gɔvmɛnt, bɔt fɔ lɛ wi ebul du dis simpul ɛn izi, wi de print bak di map dɛn, una go gɛt am, dɛn una go luk ɛn kɔnfam. Di onli mɛsej we a want fɔ gi una egen na ya. Honourable Minister de prich bɔt pis, ɛn na da pis de na in wi want. Di edman ilɛkshɔn we i de kam tek ples na wi kɔmyuniti dɛn. Nɔ, lɛ wi nɔ luk at sɔmbɔdi se, nɔ, dis pɔsin ya, sote nɔto ya i de de. We i wan kam vot insay ya, Albert go tɔk bɔt dat de kwikli fɔ se, fɔ lɛ dat usay i de, usay i de slip. Fɔ lɛ ilɛkshɔn tɛm kam, bikɔs yu wan bring yu pikin, yu pikin, yu jɔs no se ovanayt se, mi na ya naw a bin rɛjista, a wan go vot. Wi gɛt fɔ tinap tranga tranga wan wit ECSL fɔ mek shɔ se nɔbɔdi nɔ de go biyɔn in yon bawndri ɛn go vot usay i nɔ fɔ go, so dat dis ilɛkshɔn go bi fia ɛn fri ɔf vayolɛns. So na da smɔl mɛsej de a gɛt frɔm una. A want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki fɔ we una lisin to mi. Thank you very much for Statistics Sierra Leone. I'm sure we as community, we know about it. Interestingly, when we had block meeting yesterday, PWD compound, Mama Beach, dɛn bin gɛt a lot of kumunu bikɔs na frɔm wan community, so many other community kɔmɔt. Wetin wi gri yɛstade is that the village headman or the outgoing or a representative frɔm una go na ministry, gɛt a kɔpi, ɛn una luk at am. That's the reason why wi gɛt fayv representatives we una de riprizɛnt di entire community. Una gɛt da kɔpi, una de luk at am ɛn se, oke, wɛl, wetin wi bin se, na in dis, i kɔnfam, una sayn am ɔp. Ɛn du am, mek i apin as soon as possible. Tide, tumara latest, bikɔs na dat wi bin tɛl di yɔŋ pipul dɛn. Wɛl, anyway, ɔl di vilej dɛn gɛda. So wi we de na, go na di ministri, di sem infɔmeshɔn we una bin gi, una go ɛn sayn am ɔp. Di rizin bi, wi go stat dis verification tin soon. I'm sure na almost 100% ɔf wetin una bin se. Bɔt yu no, yu gɛt sɔm smɔl eria we de nid sɔm tidy. Ɔ sɔntɛm wetin yu bin tɔk, di statistics man bin fɔgɛt smɔl. Ɔ se, nɔ, wi bin se yu de pas di ston, da akpata ston, na biɛn de, yu jɔs kam bifo di akpata ston, na biɛn de wi want am. So duya, mek wi go na, wan ɔf una kin go ɛn gɛt di kɔpi, i kam igen, una engage as a village, ɛn una sayn am ɔp. Nɔ, statistics dɔn divɛlɔp am. Statistics de gi naw di ministri. Na di ministri de in chaj ɔf una, nɔto statistics. Yɛs. Na dat wi gri, ɛn na dat di minista se, bikɔs ɔf dis bɔku bɔku issues we de kam, statistics dɔn du am dɔn, di maps. Statistics naw de hand am ova to di local government ministry, bikɔs na una de du dɛm directly. Statistics na jɔs an agency we de sɔpɔt fɔ technical reason. Bikɔs wi nɔ wan de tɔk abawt longitude, latitude, dat na technical mata. Wisɛf na jɔs connection. So ɛni issue na local government. So it is advised, una tek a representation na local government, una luk at di map, una sayn am ɔp se we are okay with that. Then we can move forward. So basically, na dat. I don't know if minister gɛt ɛnitin fɔ se, bɔt wi go opin naw di flo fɔ mek wi gɛt interaction. Na di pat wi dɔn rich to naw. So mek wi gɛt di interaction naw. Na di las aytɛm na ɔn di ajɛnda naw. Ɛni kwɛstyɔn we pɔsin gɛt? Yɛs, yu go. Na yu nem kam, Ground Force 1, 2, nem ɛn kɔmyuniti. Yɛs. So wi go tek am fɔs tri. Dɛn dɛn go ansa. Yɛs. Dɛn wi tek ɔda tri, yɛ? Oke. Once more, good afternoon to you all. Mi na Foyem Turay. I'm very happy we a ebul kam atɛnd to dis mitin. Ɛn if a kin ɔndastand frɔm wi director of statistics and others, i dɔn mek wetin lib in di ples frɔm di rayt dɔktɔ dɛn we a fil se fɔ mek di sɔ we wi gɛt, wi dɔn si dɛm. And if I can understand best, the bottom line of this na pis. Fɔ lɛ wi gɛt pis na wi kɔmyuniti, lɛ ɛvribɔdi no in bawndri. Naw wi na Hastings na ya, di vilej we a mɛnshɔn se na de wi, na wi yon ancestral village, we na Congo. Dis Congo, i fɔl ɔnda Hastings, Congo ɛn Pawpaw. But years pass, wi gɛt confrontation wit wi brɔda dɛm we wi nɔ want fɔ mek dat apin. Up till now, da confrontation i de. Te wi dɔn drag, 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 wi de mek kɔnfyushɔn na di ples. Leta, wi put di wɔd bifo Ministry of Lands, wi si se stil di tin de drag am, no ɔda we, wi pɔshu wi mata na palimɛnt. Palimɛnt sɛf kam, bikɔs wi bin gɛt trɔs wit di soja dɛn na da patikyula vilej de, usay dis PMTC de. Naw, bɔt if yu go luk na di brij, yu go si frɔm da say de, dɛn nem ɔl Yams Farm, Yams Farm, Yams Farm, we wi no se nɔto Yams Farm. Ɛn Wɛn wi kam ɔp wit dis minista, dɛn aks wi, di outgoing minista na Lands, we na Sandi. I se da ples de na una vilej. A se, yɛs, sa, na wi vilej. Wi gɛt ɔl preferential documents we a ivin wok awt am fɔ ivin sho una, fɔ lɛ una no se yɛs, na bin existing vilej, Kongolo ɛn Popo, ɛn i de ɔnda Hastings, nɔto ɔnda Rokel, neither Yams Farm. Bɔt wi de gɛt prɔblɛm wit wi sista ɛn brɔda dɛn na Yams Farm, we dɛn de klem dis ples. So a biliv se if wi dɔn gɛt dis forum tide, una na di rial dɔktɔ dɛn we de ebul andul dis mata fɔ wi. Dis na di ishu ɔp til naw, da mata de. Ivin wɛn palamɛnt dɔn gi rulin se na di Hastings pipul dɛn gɛt da ples, yɛs, stil wi de gɛt chalɛnj dɛn de. Ɛn wɛn dɛn rɛdi, dɛn de toe di layn wit di soja dɛn fɔ go intimidate pipul dɛn ɔp na da ples wit di ɔndastandin se na Yams Farm. So if a rich, na dis na wi kɔmplen we a wan lɛ una luk into. Good afternoon. Mi na Bama Mongo, chairman District 12. So a jɔs de fala ɔp di tin we di palamɛnt tɔk abawt villages. So dis tɛm, ɔl villages gɛt rayt fɔ gɛt dɛn mɔsk dɛn fɔ bil. Di kɔmyuniti Hastings 12 we de ɔnda Lebamba. Ɛnibɔdi go de, ivin di las sɛnsɔs we dɛn du, 2017, dis ilɛkshɔn, 2023, di field ɔka we dɛn sɛn de, dɛn ivin gɔmbul se dis kɔmyuniti fit fɔ gɛt a polis steshɔn bikɔs i dɔn big. Wi de aks kaynli fɔ dis ilɛkshɔn we wi de kɔl fɔ naw, wi nɔ go want, bikɔs wi de sɔfa. Yu tek ɔkada, pas Ikaran, Toll Gate, yu go rayt to Lebamba, there is no road. Wi go fɔ dis, ɛn wi de aks kaynli fɔ lɛ wi gɛt a polis steshɔn na Hastings 12 kɔmyuniti we de ɔnda Lebamba kɔmyuniti. Thank you. Hastings 12 kɔmyuniti, ɔnda Lebamba, ɔnda Lebamba kɔmyuniti. Hastings 12. Yɛ, Lebamba, Hastings 12. Di man de luk tu villages. Yɛs, wan an mi de ɔnda. Yɛs, sa. Good afternoon, one and all. Secretary General. We are not going to the title again. Anyway, tri bulɛt pɔynt a jɔs wan briŋ kam. Wan, a wan tɔk fɔs ɔf ɔl, sɔmbɔdi, lɛk, sɔmbɔdi bin dɔn, during dis las ilɛkshɔn, i bin fɔtunet fɔ rɛjista na, lɛ mi se, Grafton, ɔ na Hastings prɛzɛnt i de rizayd. Bɔt na Grafton i bin rɛjista fɔ di ilɛkshɔn. Na de i min it. So a de aks if i go stil yuz da ID kad fɔ vot fɔ edman ilɛkshɔn naw, ɔ na Hastings pɔsin. Bɔt i apin se i nɔ bin ebul mit ɔp fɔ rɛjista na, bɔt i rɛjista bikɔs di skul we i de go na Grafton. So if dis edman ilɛkshɔn, i go yuz da ID kad de fɔ kam vot na ya fɔ dis edman ilɛkshɔn. Ansa yu. Yɛs, sa. Bikɔs dɛn se skul pikin dɛn bin rɛjista na dɛn yon skul eria. Dɛn tu, sɔm pipul dɛn bin de egen we dɛn bin rɛjista, di ID kad nɔ bin kam. Dɛn misples ɔf ID, identity card fɔ whatever. Bɔt dɛn gi slip we dɛn yuz fɔ vot, ɛn dɛn nem bin de na di rɛjista. So dɛn vot. Bɔt da slip de, dɛn bin tek am na dɛn an. So dis edman ilɛkshɔn, aw dɛn go fɔ vot fɔ di edman ilɛkshɔn we dɛn nɔ gɛt di slip egen, dɛn nɔ gɛt di ID kad? Dɛn tri, dis eria abawt dis boundary delimitation or whatever. Hastings na di ɛdkwata tɔŋ fɔ ɔl di sub-villages dɛn arawnd. Yams Farm, Ogbangba, Hastings Wharf. Frɔm di 1800s wɛn di captives dɛn kam, a nɔ wan go tumɔs into istri. Hastings na bin di men tɔŋ fɔ ɔl dɛn vilej dɛn we de tɔk bɔt so. Bikɔs di fɔs pipul dɛn we no bɔt, we fawnd Hastings na fishamɛn dɛn, na fo difrɛn pipul. Di fishamɛn dɛn na dɛn go di hunters, we na dɛn ɔntin ɔdɛ kɔmɔt, we dɛn se ɔntin ɔdɛ na Hastings kɔmɔt. Ɛn istri frɔm di 1800, 1808, na dɛn fɛn dɛn bak. And that is why, hey, give me chance, please. Respect am, respect am. I'm getting to my point. But, so, yɛs, sa. Lɛ mi mek a. Oke, so wɛn dɛn kam, dɛn bin sɛtul ɔp Pendle House, Oyesta, we de bitwin Popo, Congo, na ɔl dɛn de se Yams Farm. Yams Farm, we dɛn kɔl Yams Farm, na yam dɛn de plant de. So na dɛn de kɔl Yams Farm. Na wi pipul dɛn Hastings bin de plant yam na Yams Farm. So Yams Farm ɔl bin dɔn, na ya dɛn bin de kam skul. Ɔl, Gokel ɔl bin de kam skul, Owogo ɔl bin de kam skul na Hastings. Yɛs, a dɔn ɔp naw. So a nɔ go tɔk ɔf Hastings Waf. Hastings Waf de na dɛn bɔbi wata nɔ dɔn, dɛn wok nɔ dɔn na bɔbi wata yet. So dɛn stil de sɔk bɔbi fɔ wi. Ogbangba ɔlso de ɔnda Hastings. So if wi de tɔk bɔt se fɔ separet Hastings ɛn wat nɔt, Hastings na di ɛdkwata tɔŋ, wi na di dadi, wi na di mami fɔ ɔl. So we dɛn de chɛk di map ɔ wetin, lɛ dɛn no aw dɛn chɛk am, no aw dɛn de bawndri am. Na mi advays dat, sa. Okay, thank you very much. Minister, we se yeah, nɔ, mek am shɔt shɔt. Mi na Mohammed Hussein Kamara, Chairman Gokel Community and Chairman Members Union na Gokel. A gɛt a kwɛstyɔn fɔ aks am. 2017 ilɛkshɔn, within the Gokel eria, wi bin gɛt a kɔmyuniti we go indipɛndɛnt onli bay dɛn yon. Wi nɔ go to no kɔmyuniti. Ɛn di tɛm ɔf ilɛkshɔn, dɛn nɔ go no bɔks. Dɛn go unopposed. Bɔt jɔs afta di ilɛkshɔn, da kɔmyuniti de, di vilej ed we de de, i de kam intavin na di ɔda vilej dɛn, se dɛn fɔ de ɔnda am, we nɔ go wit am, we na i de go aks de, i de ovarul di vilej ed we kɔva dɛn spes dɛn. We at that time, na bin fo pipul dɛn wi gɛt we bin stand. Tu man, tu man. Wi gɛt Juliana Williams, wi gɛt a ɔnɔrebul naw we na Yamide Beatrice Langley, we na mɛmba ɔf palimɛnt naw. At that time, na insɛf bin de kɔntɛst fɔ in fot tɛm. Wi gɛt Kwesi Cole ɛn Fada. Dɛn kɔmɔt frɔm di Gokel, Limba Kɔna, Mafani, Marut, Gbongo ɛn Jonchop. Ɔl wi de ɔnda dis Gokel vilej eria. Ivin Yangsua bin de ɔnda Gokel vilej eria. Ivin Develon, Dibawata, dɛn ɔl bin de at that time ɔnda wi pas pa dɛn we sɔm man bin dɔn de fɔ 30-sɔmtin ia, sɔm man bin go 40-sɔmtin ia. Na di kɔrɛnt wan dɛn we kam, na dɛn kam rayt se wi dɔn taya, wi dɔn big naw. Lɛk Yangsua, na Yamide na in rayt se dɛn fit fɔ dɔn go indipɛndɛnt. Develon na let man Tunde Coker, na in bin rayt we Develon go. Dibawata na di kɔrɛnt edman we de de, ɔf kɔs, na in de rul di Develon. I rayt fɔ dɛn go indipɛndɛnt. Ɛn Kondolo go indipɛndɛnt onli bay dɛn yon. Wi nɔ go to no kɔmyuniti we wi de ɔnda. Naw di edman we de de, de klem ɔl doz pat dɛn dɔŋ da say de. So a wan aks dis kwɛstyɔn. If sɔmbɔdi go indipɛndɛnt ɔn in yon, if yu go kɔva ɔda ples we nɔ go wit yu, sa. So a kam to my Naw, Minister go respɔnd. Wi wet, wi kam bak to anɔda afta di rispɔns, ɔbzaveshɔn. Wi rispɔnd fɔs, na so Minister se. Kwɛstyɔn dɔn kam kɔnsan, wi rispɔnd, tek anɔda. Yɛs, sa. So, ɔl ɔf di kwɛstyɔn dɛn we una dɔn aks, kɔmyuniti dɛn dɔn aks am bifo na di ministri. A de tek di istorical aspect of di waf ɔnda Ogbangba. Da prɔblɛm de go bi sɔlv wit di wok we Statistics Sierra Leone dɔn du. Bikɔs in as much as wi na di ministri, bɔt wi nɔto ɛkspat na da eria de. So wi rilay ɔn Statistics Sierra Leone fɔ gayd da prosɛs. Wi na di ministri, bɔt wi nɔto ɛkspat fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn. So wi rilay ɔn ECSL fɔ mek dɛn gayd wi in da eria. So una peshɛnt smɔl, mek una gɛt di printout, mek una luk at am, ɛn dɛn una kam bak. ɛn gi una feedback. Di sɛkɔn kwɛstyɔn, we dat na ECSL kwɛstyɔn. Bɔt mi bin de de yɛstade, ɛn di we aw dɛn bin ansa yɛstade, if ECSL ansa di sem we tide, dɛn a no se dat na da we de wi de go. Na if sɔmbɔdi de na Grafton, bɔt na Hastings na in vilej, bɔt na Grafton i de vot las tɛm. Bɔt naw i want fɔ kam na in vilej, na Hastings, fɔ kam vot de, wetin go apin? ECSL bin provide a very good answer yɛstade. Ɛn so a de wet smɔl fɔ mek a si di ansa we kam yɛstade, wɛda na di sem tide. Dɛn wi go adrɛs da wan de. That aspect of the independent village, unfortunately, di lokal gɔvmɛnt dayrɛktɔ nɔ de na ya. Ɔdawayz, a bin want fɔ no frɔm dayrɛktɔ wɛda una bin rayt ɔfishali ɛn kɔmplen to the Ministry of Local Government about that particular activity. Bikɔs if una bin dɔn kɔmplen, dɛn wi nid fɔ mek wi luk into that very quickly. Yu ɔndastand? If una nɔ bin dɔn kɔmplen yet, dɛn a si se da kɔmplen fɔ kam as at tide. Jɔs so at least wi go gɛt am ɛn wi go luk into am. Bɔt di ɛksplaneshɔn a jɔs ɛksplen so, na wetin de apin to unasɛf, to unasɛf. Wi nɔ gɛt dɔkyumɛnteshɔn. Ɛn if di dɔkyumɛnteshɔn nɔ bin dɔn kam, dɛn a go fala ɔp wit dayrɛktɔ fɔ mek a no wetin na di akshɔn. Yɛ? Yɛs, ma, yu want fɔ tɔk ɔn di sem sɔbjɛkt mata? Yɛs, sa. Oke. Mi na Williams. Dis ishu bin dɔn bi bitwin mi ɛn pɔblik. Mi de na di ɛdkwata frɔm Ɔp Okel dɔŋ to di si, ɛn na de dɛn vot fɔ mi ɔl. Kondolo, dɛn de ɔnda yu. In fakt, dɛn nɔ bin gɛt bɔks, dɛn go ɔnopoz. Bɔt we wi de na kansul, dis kɔnfyushɔn de kuk ɔp bitwin mi ɛn di edman na Kondolo. Yu gɛt rayt fɔ tek dis vilej. Ɛn if yu si Kondolo rayt dɔŋ to di si, yu go kɔmɔt dɔŋ Kondolo, yu kam di bak kɔna, dɛn yu klem kam insay, pas insay ɔf Central, yu ɛnta Mafani, dɛn yu kɔmɔt de, yu kam di vilej dɛn, dɛn yu kɔmɔt de, yu kam bak, yu pas di bak kɔna, yu go insay di bak kɔna, yu go Marut, dɛn yu kɔmɔt Marut, dɛn yu kam bak di bak kɔna frɔm de, dɛn yu go Chong Top. And which, of course, Okel IC tek ɔp di wan strit te go dɔŋ. Dis na a siriɔs prɔblɛm. Wi nid una, plis, mek una kam in ɛn sɔlv am, sa. Tɛnk yu. There is a question for ECSL. Mek a rispɔnd to dat. Dɛn wi tek anɔda rawnd. Dɛn wi add ɔbzaveshɔn. Dis ishu ɔf na Hastings a de, bɔt a rɛjista na, i min se da pɔsin de fɔ dis ilɛkshɔn na Jue i de. Ivin we na ya i post de. Di rizin bi, pipul se bikɔs wi sabi am, mek i kam. I de pas 5,000 pipul we kɔmɔt na ya, we dɔn go ɔl ova di kɔntri, we dɛn ɔl de kam, bikɔs dɛn de klem rut na ya. So ordinary residence simply mean se usay yu rɛjista. That is the reason why wi we rɛjista ɛn vot na dis vilej, na wi nɔmɔ de kam kɔnfam. Ivin if na ya yu de, bɔt yu wok na tɔŋ, yu go rɛjista na di wɔd, bikɔs yu de de atɔŋ. Bɔt na ya yu de go ɛvri de. We dis verifikeshɔn kam, nɔto fɔ yu. Bikɔs di tɛm we yu rɛjista na di wɔd, bikɔs i bin izi fɔ yu fɔ go wok, yu rɛjista na di wɔd. Bɔt na Hastings yu de slip. Bɔt di lɔ se ɔdinari rɛsidɛnt, yu de ditamin dat bay usay yu rɛjista. Ɛn nɔto nyu rɛjistreshɔn. If na nyu rɛjistreshɔn, yu go put di rɛjistreshɔn ya dat akawnt na ya. Wi onli de dil wit wi we de na ya. Di rizin way wi de du dis kɔnfameshɔn na fɔ mek vilej dɛn we nɔ gɛt polin steshɔn, fɔ mek wi establish polling station fɔ dɛn. Na mek wi de gɛt dis wan. Bɔt if yu na big vilej, yu na established vilej, yu ɔlrɛdi gɛt polling station. Nɔbɔdi nɔ de kam insay de. Nɔbɔdi nɔ de du go na go bikɔs yu ɔlrɛdi de. Dis issue go only affect, wi gɛt sɔm villages dɛn, ɛvribɔdi de go rɛjista ɔp. We na insay anɔda vilej. We na dɛn pipul dɛn de na una de want fɔ create center fɔ, una ɔl naw de kam, de kɔnfam una, una rɛjista. Wi want fɔ mek yu ɔndastand dat. Yeah? Naw, yɛs, sa. Albert, mek a jɔs se wetin mi bin yɛri yɛstade, ɛn wi gɛt fɔ naw kɔnfam am wit ECSL based upon the question. Wan, di only pipul dɛn we de vot at dis ilɛkshɔn na pipul dɛn we de na di Western Rural Communities. Wan. Sɛkɔn, if yu de Grafton, na Grafton na yu vilej, bɔt yu bin rɛjista insay Hastings, dɛn de gi 5 dez fɔ mek dɛn du da placement, fɔ muv yu frɔm ɔnda Hastings, fɔ bring yu kam na Grafton. We dɛn dɔn muv yu frɔm ɔnda Hastings, yu kam kwik kwik fɔ kam vot na Grafton. Ɛn dɛn yu fil se, wɛl, a no se a bin rɛjista, so a go go bak na Hastings. Yu fɔ go vot de. Yu nɔ de ebul. Bikɔs yu nem dɔn automatically muv to Grafton, we yu se na yu vilej. So nɔ fil se if na Hastings yu bin vot, we yu go du da placement change, aw ECSL bin tɛl wi yɛstade, we yu dɔn du da placement change, yu dɔn kam na Grafton, yu go bak na Hastings, yu nem nɔ de de egen. So wi want fɔ mek dat vɛri klia. Naw, na Hastings na mi vilej, bɔt na Juba Hills a de. Na de a bin rɛjista. Naw a want fɔ kɔmɔt Juba Hills. If i nɔ fɔl within, as lɔng as i nɔ fɔl within Western Rural, as lɔng as da kɔmyuniti nɔ fɔl within Western Rural, yu nɔ go ebul du di placement. So yu nɔ go kɔmɔt na Bo, yu se na Leicester pipul dɛn bɔn mi, bɔt na Bo a de go, a de go naw na Leicester. I nɔ de apin. Di wan ɔlso yɛstade we dɛn mek di ɛkspat dɛn, dɛn go clarify am further. Nyu registration nɔ de apin dis tɛm. If yu nɔ bin vot pan di ilɛkshɔn we dɔn pas, yu nɔ de vot pan dis ilɛkshɔn. A op se a mek am vɛri, vɛri klia aw a bin yɛri am yɛstade. If i dɔn chenj, wi go bring am kam to una. Bikɔs wetin du ECSL rili strikt se na only Western Rural Communities dɛn, na dɛn ilɛkshɔn dis, bikɔs na una gɛt vilej edman dɛn. So mek pɔsin nɔ go kɔmɔt ɔda say kam tink se, o, na mi vilej dat de, bɔt a bin de na Kenya, a bin de Canada, na a bin kam. Nɔ, i nɔ de apin. Bikɔs we yu de rɛjista, yu nɔ rɛjista within the boundaries of the Western Rural. Ɛn fɔ mi, na dat na di bɛst nyuz we mi bin yɛri yɛstade. Otherwise, pipul dɛn go kɔmɔt ɔlsay de tray fɔ infiltrate dis vilej dɛn. So, if na Western Rural, na de na yu vilej, bɔt yu nɔ bin de Western Rural fɔ vot dis ilɛkshɔn, yu nɔ go vot fɔ am. Unless dɛn se di pɔsin we na bin di chif, na in na yu papa ɔ na in na yu mama, bɔt yu nɔ bin vot within the Western Rural Community, yu nɔ go vot fɔ dis ilɛkshɔn we de kam. Otherwise, misɛf sɛf go go adopt wan vilej ɛn kam se na de a kɔmɔt. Bɔt fɔ di boundaries dɛn, na vɛri delicate situation. Ɛn sɔm ɔf wi we dɔn travul abroad, wi si se we wetman dɛn de handle. Ɛn sɔntɛm wi naw go gi sɔm, dis nɔto we a se de apin o. Nɔto, a nɔ de se na dat de apin o. Bɔt lɛk we pipul dɛn bin de tɔk Dɛn nɔ want fɔ chenj dis tin. So wetin kin apin, wetin man kɔntri? Dɛn kin se, fɔ ɛgzampul, wi gɛt stet dɛn we dɛn kɔl North Dakota ɛn South Dakota. Na di sem Dakota State, bɔt sɔm ɔf di kɔmyuniti dɛn fɔl within North Dakota ɛn sɔm kɔmyuniti dɛn fɔl within South Dakota bikɔs dɛn nɔ bin want fɔ lɛf di nem Dakota. So wi se fɔ Hastings, i kin either go, if, na wetin a se, a se if o, na if o. Nɔto naw a de se deputy minister we gɛt sɛf sɛf tɔk. Fɔ sɔlv da prɔblɛm de as wi de go, i kin pɔsibul fɔ mek yu se, fɔ ɛgzampul, lɛk di North ɛn South Dakota we a dɔn put dɛn na Amɛrika, fɔ mek yu se North Hastings ɛn South Hastings, bikɔs ɛvribɔdi want fɔ mek yu ol ɔn to da Hastings de. Bɔt wi nɔ rich ya yet. So usay wi dɔn rich yet, wi de lɛf am fɔ, bɔt wi de tink bɔt am. Jɔs bikɔs sɔm pipul dɛn rili nɔ want fɔ lɛf da ɔrijinal say we dɛn kɔmɔt. However big di kɔmyuniti dɔn de. Fɔ naw, wi only best guide pan dis ilɛkshɔn we de kam, pan di baundri say, na statistics. Yɛ. Ɛn if yu se wi de go ɛni ɔda kayn, wi go gɛt prɔblɛm. Yɛ? So that's what I want. Yes, thank you very much, Honorable Deputy Minister. Di baundri biznɛs, Mista Minista, na statistics na wi no na wi ed. Bɔt usay nɔto wi de du am in isolation? A bin dɔn kari tɔk dat tin na ya. Mista Minista, dɛn wi pipul dɛn, dɛnsɛf de wit wi. Wi dɔn gri pan A, B, C, se na ya Hastings bigin, na ya i stɔp. Ɛn na physical features dɛn wi de kɔnsida. Bridges, forest, rivers, ɔl da tin we pɔsin de go put am tide, tumara i pul am. Da tɛm de Hastings go big pas aw i fɔ bi. So dɛn physical features dɛn, nɔbɔdi nɔ de muv am. So na wi ɔl wi dɔn gri pan di boundaries dɛn. So dat we wi affairs, i bak de na di gɔvmɛnt in an naw. Di wan naw, una go tink am. Dat tɛm una de kam apruv am. Dat tɛm una go se nɔ. Bɔt a nɔ ivin fil se i fɔ bi nɔ, bikɔs na wi ɔl wi dɔn gri ɛn lay di premises. A tɛl una tɛnki. Yɛ, so mek wi tek anɔda. Ɔl rayt. Yɛs, sa. Yɛs, sa. If yu want ɔbzav, Oke, so we yu ɔbzav, yu, yɛs, sa. Yusɛf, mek wi gɛt di third hand up. Oke, dɛn yu. So na di wan, tu, tri. Good afternoon. Sorry. So please, we talk about peace. If peace nɔ de na ɛni kɔmyuniti, wan kɔmyuniti, we are fighting over dead bones. Dis ples, na mi ɛn di pastɔ skia bandri. If di pastɔ dɔn kam insay ya, a wan no wɛda i gɛt di rayt. Dɛn go kam na dis fɔ dɔn se, yu nɔ dɔn de tɔk. Dɛn fɔ go na ɔfis, wɛda i gɛt ɛni prɔblɛm, dɛn go si statistics, dɛn dɛn tɔk wetin dɛn gɛt fɔ tɔk. Bɔt ɔl dis wan de de ɔp ɛn dɔŋ. A nɔ si no intrɛst in much. Bikɔs di pa dɔn tɔk am, di man in chaj ɔf statistics ɛn di ECS, dɛn dɔn tɔk am se na so so tin. A tink se na Fondom tɔn, wi go ɛn si wetin gɛt fɔ apin. Go na di ɔfis, dɛn wi go si di rayt tin we fɔ si. Thank you, sir, very much. We pray for peace. Let it reign in the communities. Thank you. Thank you, sir. Yɛs, sa. Yɛs, wi de go ahead. So da man de yanda, na in fɔs an bin de ɔp. Yɛs, so, yɛs. Gɛt yanda, dɛn yu go kam to yu. Dɛn wi go go bak yanda. Bɔt dɛn wi go ansa dat, dɛn wi go go bak. Yeah, assalamu alaikum to everybody. Mi na Alhaji Said Toko Kamara, we na di Imam District 1 for Rwanda community. Thank you, Mr. Minister. Please, but we are going to get the second meeting. And then there, because questions like this, people dey ask, is very important. But sɔm kwɛstyɔn dɛn we wan man de ansa. Bɔt yu go biliv mi, na kwɛstyɔn we 10 pipul dɛn de insay di grup rayt naw we de wan ansa. Bɔt bikɔs wan pɔsin dɔn ansa, di ɔda na se, oke, na da kwɛstyɔn de, a go so mek a lɛf ansa. So di ɔda pipul dɛn ansa, mek wi, a de aks, mek wi dɛn de ansa. Yɛs, sa. One point about good cancer. No, no, no. Yɛs, sa, Mista Minista. A tɛl yu, a tek ɛvri statistiks. Fɔ mi, di man ɔf Hastings One fɔ Wangba kɔmyuniti, lɛk dis tin we statistiks dɔn du, mi pasɔnali dɔn go insay statistiks ɔfis fɔ dis bawndri delimitation. Wi aks pamishɔn, wit ɔl rɛspɛkt ɔf di Hastings pipul. Wi no se Ovangba, Hastings One, ɔl dis say de ɔnda. Na ya wi gen indipɛndɛns wit di lidaship ɔf ya. Kɔl am, gi am rɛspɛkt. Se yɛs, una dɔn du fɔ lɛ una stat kɔmyunal yuniɔn. Wi ɔl na Hastings, na de wi bilɔng. Ɛn frɔm ya te go dɔŋ, na di Hastings. Bɔt we pipul dɛn gɛt indipɛndɛns fɔ dɛnsɛf, dis, a fil se di ministri de go am fɔ lɛ satin divɛlɔpmɛnt dɛn kɔntinyu, fɔ lɛ dɛn de push to di gɔvmɛnt. Ɛn dat na di ɛsɛns ɔf dɛn tin ya we dɛn tray fɔ kriet. Ɛn edman biznɛs na di onli rural distrikt na de i de. I nɔ de na di ɔda distrikt igen, na ya onli. Nɔ chif, na onli edman we misɛf sɛf awia. Ɛn we yu si di nechɔ ɔf Ovangba ɛn Hastings One, wi gɛt Queen's River, we na a brij we divayd wi ɛn Yamswam. Wi gɛt Joe Anga, we divayd di sem kɔmyuniti we na di Hastings One ɛn Joe Anga. Wi gɛt di men rod we pas bitwin wi ɛn Hastings. Dis i divayd wit nɔ malis, ɛn ɔl dis tin we dɛn du na fɔ divɛlɔpmɛnt. To mi na ya, yɛs, wi na yɔŋ bebi, bɔt a fil se fɔ tide, we yu go Ovangba, yusɛf go lɛk fɔ lid it. We yu si mɔ fasiliti, mɔ divɛlɔpmɛnt, ɛn mɔ skul ɔnda mi yon lidaship. So gɔvmɛnt nɔ go put wi de fɔ se wi de tek land ɔ wi de sɛl land, na fɔ lɛ wi divɛlɔp kɔmyuniti. Na dat na di ɛsɛns. Ɛn fɔ da tin de we di Ministry of Local Government du, fɔ mi na ya, yɛs, a tek futstɛp fɔ wok wit statistiks ɛn gɔvmɛnt. Di ɔda tin, sa, a gɛt kɔnsan we mi kam ɔn dis lidaship, we na wi staf. Ɔl wetin wi de tɔk so naw, fɔ mi, di rural distrikt, wit mi fɔfadas, dɛn gɛt sɔntin we wi se PEP. Dis tin, wit wi yon lidaship, wi dɔn lak ɔf dis tin. Dis na directly to local government side. Fɔ ɛni edman we dɛn ilɛkt, Sale wi bin de tinap biɛn, dɛn bigin kɔnt. Naw i kam to pisful atmɔsfia. At list, lɛ di edman dɛn gɛt di smɔl bay-lɔs we difrɛn frɔm wi ɛn di lidaship ɔf di chif dɛn ɛn di edman. Na in mek we bɔn ya, wi no se edman gɛt staf. Wetin na di staf? We na bɛl. Dis bifo dɛn se na di edman dis fɔ gɛt am. Naw wi nɔ de gɛt ɔl dɛn tin ya ɔnlɛs edman go bay bɛl. Dat wan a chenj to wi. Ɛn trade we dɛn wan sɔspɛnd mi, na di bɛl dɛn de kam tek na mi an if a du ɛni ɔda tin. Bɔt naw dɛn jɔs se na edman de gɛt kɔrɔpshɔn, nɔ we nɔ de fɔ trit am. So fɔ mi, a kin aks am kindly fɔ lɛ dis sem akshɔn go to lokal gɔvmɛnt bifo dɛn de kam se dɛn de swɛ in to di edman dɛn we kam insay. Lɛ dis akshɔn tek ples ɔsay. So dis na mi yon sɔbmishɔn, sa, to dis mitin. A tɛl ɛvribɔdi tɛnki. Yɛs, pa. Wi dɔn gɛt wan, tu, tri. Afta dat, wi de ansa di kwɛstyɔn. Then I see your hand up, then we will come to you. Chair dɔn kam bak. Oke. Yɛs, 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 yɛs. Yɛs, Mista Minista, gud aftanun. Dis de go dayrɛktli to statistiks, pa. Mi na son of the soil, Yamswam kɔmyuniti. Yɛn na Kimberley. A bin de sɔk bɔbi na Rikɛl. A bin dɔn lɛf Komo. Wi dɔn bi indipɛndɛnt. Bɔt dis bawndri eria i vɛri impɔtant to wi, espɛshali Hastings, di wata frɔm Rogbangba, di wata na in na wi bawndri. Hastings na di wata. Te go PMTC, usay di soja dɛn de, na Yams Farm. Bɔt wi nɔ gɛt cutlass. Ɛn dis ia wi dɔn go fa. Ɛnitɛm Hastings pipul dɛn de kam insay, dɛn go ambɔg wi na wi yon kɔmyuniti. Ivin di soja dɛn de pruv dat. I nɔ izi fɔ wi. Ɛn wi nɔ go tek di lɔ na wi an. Da bawndri say, wi wit Rofel nɔ gɛt prɔblɛm. Bɔt Hastings, dɛn de du a lɔt ɔf idat. Duya una kam insay na da say de. Hastings ɛn Yams Farm kɔmyuniti. Congo ɛn Pawpaw, wi nɔ gɛt ɔda. I de biɛn Benguma. Mi nɔto ɛkspat, bɔt ɛkspat dɛn de. Usay Congo fɔl ɛn Pawpaw, dɛn no de. Bɔt Yams Farm na Yams Farm ɛn na Bingama. So, Mista Minista, statistiks, pa duya una kam insay de. Wi nɔ gɛt blo blo wit dɛn pipul ya. Ɔl di tɛm, usay wi dɔn sɛt, ɛn Yams Farm dɔn gro. Mi we a de tɔk so, a gɛt 12 zon. Chiapɔsin ɛn chiaman dɛn. Dɛn 12 zon dɛn ɔl, we i go, tɔk abawt sɛkɔndri skul, nɔto wan. Tɔk abawt praymari skul. Ivin rayt naw, dɛn de kɔnstrɔkt a polis steshɔn insay Yams Farm kɔmyuniti, insay mi yon lidaship. A gɛt a makɛt, a gɛt a futbɔl fil, a gɛt a sɛmitri. Bikɔs dɛn tin de, if i nɔ de na yu kɔmyuniti, yu nɔ ebul to bi indipɛndɛnt. Bɔt ɔltin we a de tɔk so, ɛvride Yams Farm de gro ɔnda di nyu dayrɛkshɔn. Duya pa mi de beg una, una stand fam insay dis bawndri delimiteshɔn. Di Hastings dɛn de du a lɔt ɔf idat. Duya, a de beg una, a nɔ go go fa, a go rɛst mi kes. Salam alaikum. In Jesus' name. Ɛlo. Mr. Minister, sir, member of the high table, all protocol observed. A want fɔ se una gud aftanun egen. Wi kam ya for the purpose of peace. Wi nɔ kam ya fɔ divided mind. Ɛn dis, especially this administration, presently wi drɔ di atɛnshɔn of di minista, i lɛf ɔl in bizi shɛdyul dɛn fɔ kam arenj wi affairs na di kɔmyuniti. Dat na lokal administreshɔn. Wi nɔ bes ɔn salari. Wi de menli na peshɛns wi gɛt fɔ gɔvan wi pipul dɛn for the affairs of the community. Di fɔs spika we rayz ɔp se sɔntin abawt Rokel kɔmyuniti. Na in, a want fɔ se i bin fɔ bi oponɛnt, bɔt i nɔ go bi oponɛnt. Fɔ bikɔs gɔvmɛnt na in inishiet di aydia, nɔto bay wisɛf we de inishiet aydia. Na in na lɛk Honourable Kamara, we dɛn se Mohammed O. Kamara, we fɔs spik fɔ di affairs of the boundary delimitation na Rokel Bishop Kondoro. Ɛn wi bin dɔn de fa bak. 2007, di pɔpyuleshɔn ɔf Rokel na bin 650. I apin fɔ se mi wit Yaminde ɛn ɔda dɛn, na wi de mayn di affairs of di ples de. Wi bil da kɔmyuniti sɛnta, wi bil da makit. Mi na bin PMC at that time, Project Management Committee head. So insay de, we wi kam to 2012, wi gɛt dɔn ɔntɔp eria 3,500, 4,500 ɔp Rokel we dɛn du di sɛnsɔs. Di pɔpyuleshɔn gro. By then, di then gɔvmɛnt bifo, na in bin de inactive 2012. So dɛn se dis pɔpyuleshɔn, way una nɔ go ebul am egen fɔ kɔntrol am? Bikɔs we yu kɔnsida di yunit ɔf LUC, 1,000 pɔpyuleshɔn na in de kɔntrol. 1,001 pɔsin, dat wan na di wan pɔsin, di kɔmandin ɔfisa we na di LUC. If yu Pɔsin we nɔ gɛt aks dɛn, i nɔ gɛt tik, i nɔ gɛt kɔtlas, i nɔ gɛt ams dɛn, we na edman, if dɛn go gi am se i fɔ kɔntrol mɔ dan 800 ɔ 8,000 pɔpyuleshɔn, na in dat bay dɛn, da gɔvmɛnt de se wan pɔsin nɔ go ebul kɔntrol am. Ya, bifo wi de kam 2012, 2017, 2018, dɛn fɔ divayd dis eria. I big naw. Bay dɛn we a de tɔk so, mi na bin zonal chiaman at that time. Udat na mi chialedi? Madam Juliana Williams. Na we mi ɛn yu tu bin de ɔpret togɛda. Nɔto so, Madam Julie? Yu na mi bin chialedi bay dɛn, we tide na vilej ed. Wɛl, wetin apin naw? Dɛn gi mi di task se fɔ mek di rikwɛst fɔ lɛ dɛn divayd di eria. Mi mek di rikwɛst se Rokel dɔn big naw. Wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ protɛkt in kes ɔf di pipul dɛn we disɔda. So wi want naw lɛ wi gɛt tu administretiv ɔda. Na in di gɔvmɛnt apruv dat at that time. A se wi want Lower Rokel ɛn Upper Rokel. Na so nɔmɔ a tɔk o. Lower Rokel, i fɔ gɛt ed. Upper Rokel, i fɔ gɛt ed. Na in dɛn si to bi rayt. Dɛn divayd di ples. We dɛn divayd di ples intu tu administretiv ɔda frɔm di lokal gɔvmɛnt, dat tɛm de Ambassador Lauda Kamara, na in na bin di minista wit minista, di dɛpyuti, in nem na in a dɔn fɔgɛt nɔmɔ. We wi dɔn du dat, na in dɛn pas di lɛta to Alhassan Koh. I kɔl mi. Na in se, wɛl, dɛn dɔn divayd Rokel intu tu administretiv ɔda. Aw dɛn gɛt fɔ du naw? Na in dɛn tɛl mi se, Mafani, Marut, bɔt mi bin rayt se, wi we de na di Watching say ɛn di Wata say, lɛ wi menten wisɛf. Bikɔs fɔ dɛn, dɛn nɔ gɛt fasilitis. Wi we na Kondolo, sins wi gɛt vast land, wi want fɔ mek shɔ dat ɔlman fɔ ɛnjɔy da fasilitis de. Na in wi put 4 eka land fɔ di sɛmitri. Wi put 2 eka land fɔ rikrieshɔn. Dɔn di divɛlɔpmɛnt ɔf Tɔki pipul dɛn kam. Dɛn want fɔ mek kɔlɛj wit ɔfanej. Wi donet 2 acres of land fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt fɔ gɛt di fasiliti. Di makit sɛnta, wi put 1 eka land. Dɛn ɔl de dɔn de. We wi dɔn du dat de, wit togɛda bak wit di kɔmyuniti sɛnta, 7,000 lɔt. As a de ɛksplen so, udat dɛn we gɛt intrɛst na ɛni kɔmyuniti, nɔto fɔ kam tɔk nɔmɔ to di ay tebul we una sidɔm so wi de spik, una de yɛri mi. Mɔtalman, wetin i de du, we bi to se di prɛsidɛnt, i want dat tayp ɔf kwalitetiv fɔ mek in terms of development to gi da kɔmyuniti. Na dɛn pipul dɛn de di prɛsidɛnt want. Bikɔs wi dɔn yus di sityueshɔn fɔ gi mɔni to di prɛsidɛnt in yon administreshɔn. Te tide na in di pipul dɛn de ɛnjɔy. We na Alhassan Koh, i kɔl mi. Na in se a de sɛn fact finders. I go fɔ di sɛmitri, i si kɔrɛkt. I go bak fɔ di makit, i kɔrɛkt. Di mɔsk, wi gi 4 town lɔt. Di chɔch, wi gi 3 town lɔt. Na so wi biev na da ples. Ɛn sem na dɛn fasiliti dɛn de we dɛn de biev. Insay di man we tɔk so, dɛn gi dɛn land fɔ sɛmitri. Da tɛm we dɛn kɔmɔt na Tolo, dɛn chɔp ɔl. Dɛn nɔ gɛt natin. Ɛn wetin dɛn du bak? We Mami Adama Kibwani, i put 1 eka, 5 thousand, added to di sɛmitri. Dɛn chɔp ɔl. Dɛn nɔ lɛf natin. Ɛn wetin dɛn du naw? Ɔnda Rokel, Madam, nɔto yu gɛt dɛn? Juliana Wuna. Na yu gɛt dɛn tide. Wɛl, we wi dɔn go, we dɛn se dɛn nɔ de gri fɔ lɛ wi ɔl kam togɛda, na in Alhassan Koh tɛl mi se, wɛl, Fatmata Buwara, bay dɛn di lokal gɔvmɛnt, in na di Minister of Education, lokal kansul, na in sɛn am fɔ fact finding, ɛn di kansilɔ. Marut dɛn, sɔri, Mafadi, na in dɛn se Madam Fatimata. Tide, wi na Kondɔlɔnde o. Dat Mafadi pipul dɛn, wi nɔ go so nɔmɔ, wi se wi go tek dɛn mɔni. Dɛn se na fɔ Kondɔlɔnde bikɔs dɛn gɛt land. So di Marut bak na di sem tin bak. Dɛn go bak Bongo, na di sem tin. Obia, na di sem tin. Ɛn dɛn go bak na Jɔnshɔn, na di sem tin bak. Dat na di we dɛn pipul dɛn de, bikɔs wi gɛt di fasiliti we pɔsin dɛn de fɔ gɛt am. If yu kam tɔk pan ay tebul na ya, wet, man, na ya, yu nɔ gɛt usay yu de bɛr yu pipul dɛn. Pas yu go go sɔm du to ɔda pipul dɛn. Te di wɔl dɔn, dɛn wan dɛn nɔ go gɛt kwata indipɛndɛns to dɛnsɛf. Bikɔs we yu pɔsin day, usay yu de bɛr am? Yu nɔ de rɔn tin. So, bɔt dɛn kayn tin dɛn de, lɛ dɛn lɛf fɔ go de tinap nɔmɔ na kɔntri de tɔk. Wi dɔn bring pis na di kɔmyuniti. Ɛn if dɛn se dɛn onli in yon os, na in fɔ bi Kondɔlɔ. Na dɛn is di bɔdi to mi. Yu no way? Dɛn nɔ de pe mi salari. Dɛn nɔ de pe ɛnitin to mi. So fɔ dat rizin, if yu tɔk se dɛn de go na di wata, ɛn ɔl dɛn vilej ya so, Kondɔlɔ, i de na di wata say. Marut, i de na di wata say. Jɔnjɔn, i de na di wata say. Obia, i de na di wata say. Bongo, i de na di wata say. Wi go de na di ɔp in dis ɔnda. If yu nɔ want prɔblɛm nɔmɔ, yu nɔ go menten di wan dɛn we de ɔp. Pas yu kam go bak na di wata say. If yu nɔ pas nɔmɔ, a nɔ no nɔmɔ if yu nɔ go. We'll be very patient. We'll be very patient with you. But na di kwɛstyɔn tɛm, nɔto kwɛstyɔn dat. Yɛs. Explain, you can explain. And that issue, with every explanation we dɔn explain naw, wi dɔn lisin. Yu nɔ sɔlv it. Yes, sir. Yu ɔndastand? Yes, sir. Yu nɔ sɔlv it bikɔs if yu dɔn sɔlv, trɔst mi, ɔl dis ɛksplaneshɔn we yu gi so, yu nɔ bin luk at it. So wetin mi jɔs wan go se as a caution, na in dis. A de tek dis infɔmeshɔn to di minista. Yu ɔndastand? Jɔs bikɔs dɛn bin dɔn drɔ bawndri bifo, nɔ min se dɛn nɔ go go luk at da bawndri we dɛn dɔn drɔ bifo. Ɛn wetin a want fɔ tɛl yu, sa? Yes, sir. Di wata biznɛs all over the world, di we aw i dɔn tan naw. Yes, sir. If yu gɛt fambul na Amɛrika, aks am. Stet dɛn de naw we de fɛt fɔ di wata. So jɔs bikɔs yubɔdi de ɔplan, nɔ min se yu nɔ go intrɛstɛd in di wata. That's true. Yu ɔndastand? Ɛn di riva, jɔs bikɔs yubɔdi de pan di wata, nɔ min se insɛf nɔ go bi intrɛstɛd in di ɔplan. Yes, sir. But again, but go back to di brɔda tɔk we i tɔk. Usay wan wɔl de, wi ɔl tek wisɛf as wan famili. Wi kam ɔndastand se wi ɔl na wan vilej wi kɔmɔt, bɔt jɔs lɛk we i grap, di mama ɛn papa bɔn wan pikin ɔ tu pikin, di pikin dɛn bigin gro. Na pikin dɛn dɔn bigin gro nɔmɔ. We di pikin dɛn de gro, dɛnsɛf want dɛn indipɛndɛns. Yes, sir. Yes, sir. Yu ɔndastand? Na dat mek wi pikin dɛn, wi ɔl de ste go lɛf mama ɛn papa dɛn os. Bɔt wi yon rispɔnsibiliti as a ministry, yes, sir, na fɔ ɛnshɔ se wetin ɛva de apin na di kɔmyuniti, i nɔ go out of hands, go usay chaos go kam. Yes, sir. So di bawndri concerns dɛn we una dɔn rez at this moment, again, wi de go bak to Statistics Sierra Leone and the Ministry of Lands. Yes. Yu ɔndastand? Yes, sir. Bikɔs wi want fɔ wi gɛt am rayt so dat ɛvribɔdi go liv at pis. Exactly. Bɔt a jɔs rili want fɔ jɔs mek ɛvribɔdi no se jɔs bikɔs sɔmbɔdi sidɔm bay di wata, nɔ min se i nɔ want ɔplan. Yes, sir. Yes, sir. Ɔ di wan we de ɔplan, nɔ min se i nɔ want to du wata, bɛnifit frɔm di wata. Yes. So, duya, for the purpose of wetin wi rili gɛda tide, Na fɔ sɔpɔt ECSL. Na fɔ sɔpɔt Statistics Sierra Leone fɔ mek wi gɛt di ilɛkshɔn. Bikɔs dis bandri dis na wi dɔn kɛr am fɔ di fɔs tɛm. Nɔto tin we wi go ebul rilis dis nɛks mɔnt. Bɔt mi, a jɔs want fɔ se dis. As ECSL dɛn de lɛk dat, dɛn de rɛdi. Ɛn wit di ministri sɛf, a dɔn tek not we a go sheb wit di minista. Mek pipul dɛn nɔ de mek stetmɛnt. A nɔ kia wich kapasiti dɛn de. Mek dɛn nɔ de mek stetmɛnt we wi nɔ put am in raytin. Ɔl dis tin we yu de tɔk so, if yu bin gɛt lɛta, we yu go na ya, dɛn gi yu lɛta, yu go ECSL, dɛn gi yu lɛta, da lɛta de na wi de luk at. Yu ɔndastand? Bikɔs wetin du dis pozishɔn dɛn we wi se, we wi de, wi kin kɛr go. Bɔt di dɔkyumɛnt dɛn we wi sayn, i de rimen as a rɛfrɛns. So wi go bring am to the attention of the minister, dis kɔnsan dɛn we una ɔl dɔn de, ya. Bɔt duya, duya, as a community, as famili, whilst wi de luk at da wan de, mek wi tray fɔ wok wit ECSL ɛn Statistics Sierra Leone fɔ mek wi du dis ilɛkshɔn. Bikɔs Statistics Sierra Leone dɔn put wan na no se October 28, nɔto so, sa? So na dis October 28 wi de wok towards. And believe me, as lɔng as wi nɔ gɛt ilɛkshɔn naw na dis vilej dɛn, ɔlman de tɔk in yon naw. Ɔlman de tɔk in yon naw. So fɔ bring stability to the leadership, to the community, wi nid fɔ ol dis ilɛkshɔn. Bɔt a de assure una, da bandri smɔl smɔl prɔblɛm dɛn, yɛ, a go diskɔs am wit di minista ɛn di dayrɛktɔ ɔf gɔvmɛnt. Wi go invɛstigɛt am ɛn wi go kam bak to yu. Ya? Naw to di bɛl. So, vays prɛsidɛnt de mek stetmɛnt to di kawnsilɔ dɛn. Yu no aw wi de vɛt di meyɔ dɛn, fayn, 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 nɔto so? We vays prɛsidɛnt strɔngli biliv se wi fɔ de vɛt di distrikt kawnsil chiaman dɛn sɛf fayn, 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 fayn. Yu ɔndastand? Yu no aw wi put da wan pan dɛn, we man we ɛnta nɔmɔ, yu go si am nɔmɔ, yu go si dis na meyɔ, nɔto so? So, di bɛl sityueshɔn, wi go luk intu am. Bɔt wetin wi no bɔt di man biznɛs ɔ chiftensi, wɛda na tɔŋ chif, na vilej chif, na kɔmyuniti chif, nɔto staf dɛn de yuzuali gi pipul dɛn. Na staf, nɔto so? So wi go ɔlso luk at di bɛl ɛn wetin wi kin du so dat wi go aydɛntifay di lidaship kwikli. Bikɔs a kin tɛl una fɔ fri, if di chif dɛn gɛda dɛn bɛl, a lɛk dɛn ɛn da bɛl de ring, dɛn go de. So wi go luk intu da bɛl biznɛs. Ɛn wetin wi want fɔ luk intu di bɛl biznɛs na di istorical facts we wi gɛt as wi yɛri am. Yu ɔndastand? Satin tin dɛn de we wi want fɔ chenj smɔl, wi want fɔ muv frɔm wetin man dɛn lɛf, wi want fɔ tek wi yon daymɛnshɔn naw. Bɔt whilst wi de tek wi yon daymɛnshɔn, wi nɔ want fɔ du am in such a way that i go adversely undermine the institution. Mek wi proceed, ya? Chairman, over to you. The issue of if sɔmbɔdi gɛt slip, wetin impɔtant in lɔ, nɔto di vota rɛjista, nɔto di slip. As lɔng as yu nem de ɔn di rɛjista, yu de vot. So if sɔmbɔdi de go vot ɛn tek in slip, da sem eria we i go vot, da sɛnta de, mek i go de, in nem de de, dɛn go stil rɛjista am ɛn kɔnfam am. Di onli tin is, i go tek anɔda dɔkyumɛnt se, mi na Mohammed Kamara. Luk ɔda dɔkyumɛnt, drayvas laysɛns, fɔ sho se mi na da Mohammed Kamara. Ɛn wi rɛjista, di foto de de. So nɔ wɔri abawt slip. Di vota rɛjista, di slip, dɛn ɔl wi de yuz dɛn. Bɔt ivin if dɛn nɔ avelebul, as lɔng as yu de ɔn di rɛjista, it's okay. Wi go go di las rawnd. Last, yɛ, di las tu, yɛs, yu. Ɔ tu. Oke, una tu ya naw. Dɛn dis pa sɛf bin want fɔ. Oke, so Chairman, please. Mek a gi wan, tu, tri, dɛn yu go mek yu yon separately, ya? Oke. Dɛn yu go kɔnt ɛvritin. Dɛn wi go klos, ya. Wan, tu, tri, ya. All right. Good afternoon, all. In as much as the Honorable Deputy Minister dɔn tɔk dis land biznɛs, so wi dɔn lay am dɔŋ. A jɔs want fɔ aks Mr. Masakwe naw, bikɔs sɔm wi kam ya ɛn wi gɛt fɔ pas infɔmeshɔn. So jɔs fɔ kam sidɔm, wi nɔ go shia am. And one of the key things dɛn we a bin want fɔ no, it's only now wi no se way dɛn de aks fɔ ol Society B fɔ mek reference to 5 years. Bɔt na wan tin we nɔ klia we wi want fɔ no naw. If a se a gɛt court cases, despite dɛn nɔ convict mi, ɔ a nɔ convict ɔda pɔsin, bɔt if a gɛt cases na kɔt, a stil liable contend fɔ dis headman ilɛkshɔn? A very good afternoon. Mi na di youth leader of the community. A want fɔ tank di Honourable Minister and the ECSL. This engagement is very timely, you know, bikɔs sɔm of wi bin de na di dak. It's finally dɛn kam shia dis infɔmeshɔn. Wisɛf dɔn gɛt di nɔlɛj. Wi dɔn no aw dis ilɛkshɔn de go. Ya, di fɔs kwɛstyɔn we fɔ du wit, yu tɔk bɔt di kwalifikeshɔn, se yu fɔ de pe yu utility bills, dat yu fɔ gɛt os. Sɔm man de liv na kɔmyuniti, bɔt nɔto in gɛt di os. Ayda i de pe rɛnt ɔ perhaps i de as kiateka. Dɛn pipul dɛn gɛt rayt fɔ stand, bikɔs nɔto in gɛt di os, ɛn ɔl dis na in de pe utility pemɛnt. Dat na wan. And secondly, the area of this verification is very key. A biliv se di voters ID card gɛt adrɛs. So if ivin yu rɛjista lɛk na Allentown, although di Honourable Minister se yu nɔ fɔ rɛjista na ɔda distrikt, yu rɛjista na Allentown. If yu put yu adrɛs as Bebulon kɔmyuniti, perhaps di Piazza kɔmyuniti, a biliv se frɔm di verification wi go tek am frɔm de. So dat wi go avɔyd di ɔda pɔsin nɔ kam, bɔt yu go rɛjista Calabar ɔ yu go rɛjista Hastings, bɔt na Bebulon yu de o. Bɔt at the same time, di adrɛs we yu nɔto Bebulon, na Hastings adrɛs yu go gi. So bikɔs dɛn sabi yu na Bebulon, na Bebulon yu de, yu wan go du verification. So a jɔs wan rɛkɔmɛnd se lɛ wi stik to di adrɛs we de na di voters ID card. Wɛl, mi, di eria we mi want klarifikeshɔn na with regards to sɔm pipul dɛn bin rɛjista actually na sɔm centres. Bɔt we di infɔmeshɔn kam, na da big buk we dɛn gɛt, dɛn infɔmeshɔn de de, bɔt dɛn fes nɔ de de atɔl. Bɔt initially fɔ da big ilɛkshɔn, dɛn bin alaw dɛn bikɔs dɛn bin stil gɛt da slip we dɛn go wit. Bɔt dis slip dɛn dɔn tek am na dɛn an. Naw dɛn fes, ɛn i kam, a nɔ ɔndastand da eria we se wans di infɔmeshɔn de de. Bɔt if di pɔsin in fes nɔ de de, aw dɛn go ebul fɔ rɛkɔgnayz se yɛs, indid na dis pɔsin? Mi na Mariati Kamara, a de so so say. Bɔt mi fes nɔ de de fɔ lɛ da pɔsin luk. Bɔt if di pɔsin ebul fɔ gi, bikɔs a biliv se yu mama in infɔmeshɔn de de, yu date of birth de de, and what have you. Ivin do di pɔsin in fes nɔ de de, bɔt if yu ebul fɔ gi ɔl di ɔda tangible ɛn pruv dɛn fɔ se yɛs, na in, dɛn kin alaw am fɔ mek i stil vot. Una good afternoon. Good afternoon, Honourable Minister. Good afternoon. Mi na kwɛstyɔn a gɛt. Minista yɛri na di conversation, nɔto so, di conversation. Wɛl, wi we de Dibiawata ɛn Bebulon, wi tek di natural boundary. Bikɔs we yu luk Dibiawata, Bebulon, Bebulon stat frɔm dɔŋ, i go ɔp di il. Na wata say de so bitwin dɛm, oke? We yu luk Dibiawata, i stat frɔm dɔŋ, i go ɔp. So na wata say de bay di say. We wata say, wi as a community, stakeholder, na wi sidɔm fɔ mek se dis na di valyu. So, ɛn aw wi plan am, dɛn ɔl di divɛlɔpmɛnt we yu tink ɔf, na di fayn say, di land dɔŋsay, na yu put am. Bikɔs yu nɔ go put makit ɔp di il, i go ambɔg di pipul dɛn. Ɛn yu nɔ go put mɛni klɔb pantap ston, i go ambɔg di pipul dɛn. Ɔl di divɛlɔpmɛnt, na di fayn say yu pik in pak go put dɛn. Ɔndastand? So, we di statistik bin de tɔk bɔt rod, rod, ɛn wi dɔn sho am se wi na so wi mek am, na so wi mek am, na so wi mek am. Do a de aks if dat chenj, bikɔs if i chenj, i go bring anɔda tɔsul amɔng wi. So na dat nɔmɔ a de aks kwɛstyɔn. So wi kam rispɔnd, gɛt wan. A go stat wit di brɔda we tɔk bɔt di ishu ɔf kɔt. Ivin if dɛn kɛri yu go polis sɛnta, you are not a criminal. In law, there is this good talk we dɛn de tɔk se you are always presumed innocent until otherwise proven guilty. Yu go gɛt integrity issue. Se dis wan tɛl dɛn kɛri am go polis, bɔt dat nɔ mek yu a criminal. We wi se yu a criminal, na we magistrate ɔ di kɔt, lokal kɔt, ɔ di high court, ɔ di appeals court, ɔ di Supreme Court, slam jɔjmɛnt pan yu se yu gilti fɔ pe fayn ɔ go jel. Bɔt go kam polis kes, nɔ. Di onli tin nɔmɔ, di kɔmyuniti go no se nɔ, yu gɛt bad kes. Bɔt yu nɔto criminal. Na dat i min. Dɛn di brɔda we tɔk bɔt, jɔs pliz mi, yu tɔk. Wan, a tɔk bɔt utility bill. Sɔm man nɔ tɔk. Aha, bikɔs yu misriprizɛnt mi. A no se yu fɔ gɛt ɔlso fɔ mek yu tɔn edman. A nɔ tɔk da wan de. Yu kin bi pɔsin we de pe rɛnt sɛf, yu bi edman. A se sɔm ɔf di pruf fɔ sho se yu dɔn de ya na fɔ 5 ia kin bi ɛni, na wan ɔf. If yu na pɔsin we de pe rɛnt, luk yu os rɛnt we a de pe to Pa Joku, bɔt a wan tɔn edman. Da yu os rɛnt, da risit, na utility. Bikɔs yu de pe fɔ sɔntin, risit dɔn kɔmɔt, na dat a min. So i simpli min se ɔlman go no se dis man dɔn tek 5 ia. Bɔt if sɔmbɔdi kam kɔntɛst yu se, o, dis man jɔs kam ya, yu se, bɔt a pe 2017, di las os rɛnt we a pe, a pe 2017. Na dat a min. Ɔ a bay da os, ɔ a bay da land, ɔ a pe. Utility bill simpli min se ɛnitin we yu de yuz arawnd, wɛda na wata, layt, we yu pe, we na risit, ɛni shep ɔ fɔm. I kin bi ɛni wan ɔf dɛn, bɔt a nɔ se yu fɔ on os frɔm we yu tɔn edman. Yu kin ivin de as tɛnant, yu stil tɔn edman. Dɛn mi sista ɔlrɛdi bin dɔn ansa wetin, yɛs. A onli bin mek rɛfrɛns to di foto, bɔt di lɔ se nem ɛn ditels. Di ditels na di foto kam insay, bɔt ɔl ɔda ditels de. Bɔt wetin impɔtant, jɔs dis vɛrifikeshɔn. Wi ɔl de fɔ de. Wi ɔl sabi wisɛf. Sɔm man de, yu nɔ sabi in nem, bɔt yu no in papa, yu no in anti. We wi de du da vɛrifikeshɔn, lɛ jɔs go ayd insay rum. Sɔntɛm di man go sidɔm, wan riprizɛntativ, yu chia wan riprizɛntativ. So ɛnibɔdi we kam mek bagan, se nɔ, nɔ kam mek na yu nɔ de lɛk dat. Wi ɔl gɛt, it's a community thing, dat rɛjistreshɔn. So don't worry about sɔmbɔdi we go kam, wi nɔ sabi am. Ɛvribɔdi we go du da vɛrifikeshɔn, yu nɔ sabi in nem, bɔt yu no se na wan de wan, na wan de go, na wan de na man. So don't worry about that. I think the last one na yu. Dɛn wi go gi minista naw fɔ wrap up ɛvritin. Oke, Mista Coordinator, Chairman, tɛnki, sa. Di kwɛstyɔn we yu aks ɔ di kɔnsan we yu rez, i fayn. Bɔt a bin dɔn ashɔ yu frɔm di biginin ɔf dis sɛshɔn, as wi kam ɔn, wi dɔn tɛl una se dis biznɛs, wi want fɔ go bifo wit di biznɛs fɔ dis kɔntri. We wi tɔk bɔt bawndri, a dɔn tɔk se na fizikal fichɔ dɛn wi de aydɛntifay. Nɔto statistiks nɔmɔ gɛt da veto pawa se nɔ, na ya dis de bigin. Wi dɔn tɔk se ECSL bin de, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone bin de. Dɛn wi se as kɔmyuniti pipul dɛn, bikɔs wi want pis, na wi ɔl kam togɛda. Wi dɔn kam luk, luk ɛn si se mawntin, yu nɔ de muv mawntin nɔmɔ o. Riva, yu nɔ de muv am nɔmɔ o. Bridges, yu nɔ de muv am nɔmɔ o. Maybe the road, the concern is if yu muv wan de, maybe di rod, sote i go chip, bɔt nɔto izi tin dat de sɛf igen o. Una mek dis highway, dɛn se dis na di battle between A and B. Ɛn dɛn wan de kam, i nɔto izi nɔmɔ. So thank you for the concern. A wan assure yu se if i gɛt fɔ chenj, Local Government and Community Affairs fɔ no. ECSL go no. Wisɛf go pray fɔ lɛ i chenj o, so no worry about that, yeah? Thank you very much. Okay, sir. Mi yon dɔn dɔn. Na Mr. Minister, we i wrap up ɛvritin, dɛn wan ɔf una naw go gi mi di vote of thanks. Wɛl, a jɔs want fɔ se thank you to una ɔl fɔ mek una fɛn tɛm out of una busy schedule dɛn fɔ mek una kam ya. And not only fɔ kam ya, but actually fɔ actively participate in the process. I'm sure questions dɛn de we wan pɔsin aks, lɛk a se earlier. Na tɛm pipul de kwɛstyɔn. So at the end of the day, wi dɔn ebul seek sɔm ideas dɛn, wi dɔn ebul adrɛs sɔm issues dɛn. Di wan we wi nɔ ebul adrɛs, definitely wi go refer am fɔ mɔ consultation. But on behalf of the minister, the Honorable Tambala Maina, a want fɔ tɛl una ɔl tɛnki. A fil to una. Duya di tɔk we di minista dɔn tɔk, di Honorable Tambala Maina biliv in una, i biliv in una kɔmyuniti dɛn, ɛn i no se dis ilɛkshɔn ya, una go du am peacefully, ɛn una ɔl go kam bak togɛda for the development of Mama Salone. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ sɔpɔt ECSL, ɛn wi go kɔntinyu fɔ sɔpɔt ɛn wok wit ECSL ɛn Statistics Sierra Leone. Bikɔs as in gɔvmɛnt biznɛs, ɛvribɔdi gɛt in yon expertise. Na dat mek wi, dɛn luk wi pin, dɛn put wi na lokal gɔvmɛnt. Sɔm ɔda pipul dɛn de na lands dɛn de. Sɔm ɔda pipul dɛn de we na minista dɛn na health. Sɔm ɔf dɛn na agriculture. So na di sem tin de apin at wi yon lɛvɛl. Yu no, wi gɛt Local Government and Community Affairs Ministry, wi gɛt ECSL, dɛn wi gɛt Statistics Sierra Leone. So each and every of these institutions de du various tins dɛn. Bɔt di final appeal we a go gɛt na to di mami dɛn. Duya, una want fɔ mek una increase una numbers, ivin if na fɔ jɔs attend sɔm of these meetings dɛn, so that at the end of the day, wi go gɛt mɔ woman voices dɛn insay dis kayn tɔk ya, so that at the end of the day, wi ɔl go put hand togɛda fɔ mek wi divɛlɔp Mama Salone. A wish una ɔl safe trip bak to usay una kɔmɔt. Ɛn duya, we pɔsin go we yu ripɔt, duya nɔ ad wetin yu nɔ se. Duya nɔ pul wetin wi se yu nɔ tɔk am. Bikɔs at the end of the day, yu go de kriet prɔblɛm fɔ wi. Bikɔs dis prosɛs, na una gɛt am o. ECSL dɔn mek dɛn det. I se October 28. Bɔt una, na una go gɛt fɔ sɔpɔt ECSL fɔ mek dis tin ya wok. Bikɔs at the end of the day, di ilɛkshɔn na una ilɛkshɔn. Wetin mɔ wi de kam, wi de kam as rɛfari dɛn, wi de kam si se, oke, nɔ, dis wan, if yu se nɔ, i nɔ wok, na di rules dɛn dis fɔ mek wi egen di sɛkɔn wan. But at the end of the day, na una de gɛt una ilɛkshɔn, na una de chuz una lida dɛn, ɛn wi go wok wit una naw fɔ mek wi ɔl map out di we fɔ divɛlɔp di various communities dɛn. A tank una very much. Di host kɔmyuniti go gɛt wan riprizɛntativ we go kam gi di vote of thanks. Dɛn afta di vote of thanks, na woman naw wi de. Woman, woman. Yɛs. Bɔt actually, wi want fɔ gi di host kɔmyuniti, lɛ dɛn gi, na dɛn host wi naw. Dɛn afta dat, wi gɛt administrative arrangement. Dat na di rizin way wi se fayv kɔmyuniti, ɛn wi gɛt administrative arrangement. So if yu nɔ de within dat fayv, wi sɔri, bɔt na di fayv pipul wi mek arrangement fɔ. Dat wan we di mitin dɔn dɔn. So wi go gi naw di host fɔ mek dɛn tɛl wi gudbay naw. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon, members of the high table. On behalf of Mr. Minister and our colleagues, wi tɛl una ɔl tɛnki. Greetings, everybody. Fɔ yu we jɔs jɔyn wi, Sierra Network. Di engagement mitin we yu bin de wach, ɔ di dialogue, na bitwin kɔmyuniti ed dɛn na di rural eria as Electoral Commission fɔ Sierra Leone de abawt fɔ kɔndɔkt di lokal eds ɔ vilej eds, edman dɛn, we da ilɛkshɔn de shɛdyul fɔ bi on the 28th of October 2023. So dɛn bin kam gɛt engagement mit wit sɔm ɔf di eds dɛn we gɛt fɔ pas ɔn di mɛsej to dɛn kɔmyuniti dɛn. So wi want fɔ tɛl yu tɛnki ɛn kɔntinyu fɔ de wit Sierra Network as wi ɔlwez de bring una ɛvritin we de apin na di kɔntri. Wi de se tata.